いいぞ。皆さんおはようございます。おはようございます。 Good morning, everyone. 第66回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブのお時間です。Thank you very much for tuning in and welcome to the Final Fantasy 14 letter from the producer live number 66. 皆さんにご挨拶お願いします。Thank you for watching. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy 14. 皆さんおはようございます。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。はい、そして今日はゲストにあゆみさんがいらっしゃいます。あゆみさんお願いします。Hi, hello, my name is Aimi. I'll be helping with translation support for today's broadcast. 今回の通訳サポートを務めさせていただきます。徳竹あゆみです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。And lastly, my name is Toshio Morochi, also known as Ff14 Pll, global community producer here. 信号を務めますコミュニティチームモルボルことムローチです。どうぞよろしくお願いいたします。はい、はい、よろしくお願いします。ということで、まず最初にいやまあちょっと押したのはさ、はい、まあ僕がギリギリまでタバコ行ってたっていうのも悪いんだけど、オープニング画面をね、いかにうまく見せるかっていうのをギリギリまで測ったんですいませんでした。はい。So we started just a little bit late to this time. Of course, Yoshida had to step out to smoke a cigarette, but that's beside the point. We were trying to show off that opening sequence there on that screen, and we wanted to time it just right. And we were struggling until the very last minute there, so apologies. Yeah, there was a hot debate here. ケンケンガクガクやっておりました。無事できてよかった。Yeah, good to show. かっこよかったです。ありがとうございます。結構調整実は大変で、まあ巨大なものをこう動かすんだけど、14って可変フレームレートなので、やっぱちょっとやっぱり微妙にその描画精度でちょっと落ちたりずれたりとかして、うまい速度に合わせるのが結構難航して、サウンドに渡すのもフィックス渡すのも結構遅くなったんでご迷惑をおかけしました。Thank you so much. It was quite a struggle, a big undertaking to make the different adjustments. When we're trying to move large objects on screen, of course, with the fluctuating frame rate, it is a very challenging element to kind of render. And depending on the quality of the rendering, it's quite difficult to get the timing just right. So we did struggle on that. I'm afraid it did delay us in handing over the animation over to the sound. はい。で、今日はなんですけど、今日の PLL はちょっと特殊な回なので、まず最初に今日がなんでどういう段取りなのかをちょっと説明させていただきます。はい。So this letter live is kind of special one. So let me explain what is the setup for today. まず、今日は通訳、あゆみさんに通訳に入っていただいて、日本語と英語のバイリンガル放送で、行います。So first and foremost, this letter live is the bilingual in both Japanese and English. So we have あゆみさん here, and she can help translating your Yoshida-san's speech. And then during the letter live, how it works is Yoshida-san basically speaks in Japanese, and then あゆみさん translate his comments into English. Soまず吉田さんが原則日本語で、もろもろ説明していきます。でそれを、あゆみさんが、随時訳していってくれるというスタイルで進みます。で私ですけれども毎回これも言うんですけど、私は自分で訳していくんですが、今日何部か構成なんですけど、最後の最後のお知らせコーナーが来るまで私からは大して重要なことは申しません。ので、あれ今モルボールなんか通訳し忘れてるじゃんとかあっても気にしないで、特に「あは」って言ってるだけだなって思っておいていただければいいかなと思いますので、そういうご理解でよろしくお願いいたします。So and then I will translate by myself. But if you notice, if I mistranslating something, but just leave it because nothing important information is coming from my mouth anyway. So until very end at the announcement call section, I am just nodding and then saying, wow, is all my job is. So just leave it. And then today's Letter Lab has
three major sections. The first part is all about the new jobs, job changes, adjustments, followed by the battle-related updates. And then we are going to have some other updates. So there are three major sections for today. 今日は大きく3部構成になっておりまして、最初は皆さんお待ちかねジョブ関連、全部お待ちかねなんですけど、最初はジョブ関連調整のお話をします。続いてバトル関連、今日は主に PVE ですけれども、バトル関連の調整のお話、そしてさらにその他のいくつかお知らせがありますので、そういう話をやっていって、賞味4時間ぐらいですかね。わかんないな。今日私こちらに、ニコニコと、Twitch と YouTube とコメントが全部あるんで、大概こっちに行ってる場合コメント見てると思ってください。So just to let you know, Yoshida-san has the monitors for Nico Nico, Twitch, and YouTube broadcasts, and he's following along with some of the comments. So don't mind him if he kind of drifts off to the side of the screen. He's just checking the comments. そうですね。で、私のはちなみにこっちがあるので、私はこっち見てると思います。Yeah, my screens are placed here, so I will looking at here this direction to check your comments. はい、皆さんのコメント、私の方は画面こっちにありますので、私がこっちを見てるときは、なるほど、なんかコメント読んでるんだなと思っていただければと思いますので、よろしくお願いします。結構ね、見てるか吉田とかね、寝てるかとかね、書かれてるんですけどね。あと眠そうって結構ありますね。We were seeing comments like, "Oh, Yoshida's actually looking at our comments. Oh, he looks kind of sleepy, and is he asleep?" etc. etc. 寝てたらね、発売できないんだ。There's no time for sleep. We won't be able to release the game if we're taking time to sleep. だって14のほら巨大さはさ、皆さんもよく知ってるじゃないですか。たくさん遊んでいただいてるんで、あれを全部見るんですよ。もう何から何まで、サブクエストの端からね、ありとあらゆるものを見てってるんで、寝てられないんですよ。I mean, you understand how large Ff14 is. You all play the game, and we have to check every single aspect of it, from not just the main parts of it, but even the nooks and crannies of the subquests as well. So there's no time for sleep. なので、今日は今モルボルが言ってくれたように、今日と次回の PLL で 6.0 ドーンとご紹介するんですけど、今日は主に PVE、それからバトル関係のシステム周りだったりとかアップデートの、詳細というよりジョブに関してはコンセプトをお伝えしていく回になってます。で、例えば PVP の新しいコンテンツとかギャザクラとかっていうのは次回の PLL で特集するので、そこはぜひご承知おきください。Of course, as Foxconn just mentioned, we will be covering the different elements with this PLL, and we will have another follow-up immediately before the release of Endwalker, but we will be covering the different elements of the new expansion. So for this PLL, it's going to be primarily about the PvE items, the battle system updates, and the job changes. We won't delve too far into detail for each individual jobs, but we would like to go over the different concept that went into the different updates that we'll be making. Unfortunately, PvP and Disciples of the Land and Hand information will be next PLL, so I'm afraid we will not be covering it during today's broadcast, so apologies in advance. で、あと特筆すべきなのは、やっぱりジョブの例えば 6.0 の、例えばナイトがもうここがこうなってここがこうなりこのアクションがこうでこれの強さはこうですみたいなのは、当然ちょっと言ってたら終わんないっていうのもあるし明日からいよいよメディアツアーがスタートします。で、メディアの皆さんには一足早くですね、特定のエリアと、全ジョブレベル90でプレイをしていただいてですね、メディアの皆さんとかインフルエンサーの皆さんが、全世界一斉に情報解禁して、インプレッション上がると思うので、ぜひそちらをですね、詳細はね見ていただければなと思っております。はい。And of course, we also wanted to make note that with the different job updates, I'm afraid we won't go into detail. So we won't be like, oh, Paladin's going to do this and the action's going to be like that and potencies is this and this and that. Well, one thing, if we said everything, you would
take forever for the broadcast. But we will be doing a media tour where we invite members of the media as well as influencers to get a glimpse of the new content, some of the new areas, and all of the jobs available at the upcoming level cap of level 90. So they will be creating information and content to share with you, and they will go live after an embargo lifts. So I hope that people will tune into that information. まあ結構ね今回メディアツアーで楽しみなのは海外のインフルエンサーの方も結構お呼びしてるので、まあどっちかっていうとなんか久しぶりに MMO 談義ができそうでちょっと楽しみだなみたいなのもねいくつかあるんで、まあその辺をね気力にしながら頑張っていこうかなと思います。And the one thing that I'm really excited about is that we do have a lot of Western influencers joining us this time for this media tour. And so I am so excited to talk MMO shop with them in my interviews. So that's going to be kind of like what I'm going to be looking forward to throughout this media event. はい、でこのメディアツアーの、記事とかレビューとかはですね全世界一斉に10月中旬頃に公開される予定になっておりますのでそちらをぜひお待ちいただければと思います。So the review and the articles from this media tours will be available globally at the timing of the middle October. So please look forward to it. じゃあ早速始めていこうとは思うんですけど2点だけすいませんあと2つ確認させてください。まず1つ目今日お伝えしていく情報はやっぱりエンドウォーカー行月のフィナーレまだ開発中です。最後の最後本当にギリギリまでバランス調整やってるので今日お伝えした内容が変わる可能性があるっていうのは、まずご理解ください。So before we jump into the main part of the show, we would like to bring up two additional points. First of which is, of course, we'll be talking about Endwalker today, but we are still making final adjustments. It is still in development, and so please understand that some of these elements are subject to change. そしてですねもう一つ大事なことなんですけど確かに私疲れております、疲れているのは事実なんですが怒ってるのとかそういうのはないです。顔がねそういう顔なんです。怒ってたりとかは決してしてないので真面目に話すと なぜかね怒ってるって言われるんでねそこはご理解をいただきたいのと、まあ、ちょっとやっぱ疲れば確かに疲れてるんで言い間違いとかちょっとどもったりとかする可能性があるんですけど今日はちょっとすいませんご容赦いただけると助かります。はい。And one important thing, I am tired. That is a fact. I'm sorry. And people have asked, Yoshida, are you angry? And I am not. I'm just, this is the way I look. This is my face. So whenever I'm talking about something serious, I apparently give off the impression that I'm angry. But please understand, I am not. I am tired, so I might, my speech might not catch up with me quite. I might stutter at times, but please understand. いつもじゃんって書かれてる YouTube. Yeah, that's good disclaimer. YouTube comments saying, but you're always like いつも疲れてる。いや、言いますよ。You're always tired. さあじゃあ始めていきましょうか。まあ一応後ろ制限はないんでね、はい、ゆっくりやるところはゆっくりやっていけたらなと思ってます。ほい。Okay, I think we are ready to jump into the content here. I believe there isn't a strict sort of end time that we have to adhere to. So we're just gonna go into it, take our time, and explain as needed. さて、はい、まず、まあもちろん大事なのはジョブ関連調整だと思いますので、ここから行こうと思いますが、はい、まず、各ジョブとかロールとか行く前に、そう全ジョブに対する基本方針をざっと説明しちゃおうかなと思っております。So of course, we are going to be discussing about the different job updates and adjustments. But before we jump into talking about jobs or even roles, actually, I do want to cover something that encompasses all of the different jobs in general. まず最初、ベースの方針なんですけど、こちらはシャドーブリンガーズ 5.0 の、方針をそのまま引き継いでおります。So just as a baseline, we are sort of building upon what we have adjusted in Shadowbringers 5.0.
まあもちろんその新たなアクションとかはあるんですけど、はい、まあその新システムとかをね、各ジョブにこうゴテゴテつけたりして、もうそのさらにシステムを各ジョブ複雑化させるようなことはしてません。And of course, with the new level cap, we do add some more actions, but we haven't incorporated any sort of brand new system tacked on there or made anything too complicated. まあもちろんベーシックのコンセプトはまあ5.0を引き継いでってるんですけど、まあ、新しいアクションっていうのは当然たくさんありますし、変わってるところっていうのも各ジョブね、それぞれ大小ではありますけど結構あるので、まあ、その辺の方針は今日お伝えしていこうかなと思ってます。And of course, with the basic thought being building upon Shadowbringers 5.0, of course, there are new elements that are added leading up to Endwalker and different elements that we have changed, may it be small or big. So we would like to go over some of the concepts or the directions that we've taken for these different updates. でこう一部ねちょっと複雑にしてほしいなって、3.X シリーズみたいなのっておっしゃる方もね最近ちらほら見るんですけど、やらないですよ。以前やって大変なことになったんでジョブの扱いは難しいわ、コンテンツは難しいわになってしまって、やっぱりちょっとやりづらいと思うんで、今が一番安定してるかなと思うので、はい、この方針を、継続していく予定です。And of course, there are a small group of you that desire for that complexity of what we've done in the 3.x series. But I'm afraid we won't go in that direction. It's quite a struggle because not only does the job actions become complicated, the content themselves make it kind of compoundedly worse. So I think we are at a good sort of stable place post Shadowbringers. So I think we would like to continue in that direction. まあもちろんね、個人個人ね、3.0 時代が良かった、4.0 時代が良かった、いやいや今がいいんだっていうご意見あると思うんですけど、まあ全体をずっと長くね、こう見てきた自分からして、まあ、やっぱ 5.0 の方針が一番多くの人にフィットするだろうというすいません判断をさせていただいております。And of course, I'm sure different players have different tastes. Some people might say, oh, I love the 3.0 series, 4.0 series, or etc. But I think looking at it from a general sort of perspective and from Yoshida's point of view, looking at 14 throughout these years, we do feel that 5.0 seems to fit as many people as possible. So apologies, but this is kind of the direction we're taking. さあそしてもう一個全ジョブに共通して主に攻撃に関わるところなんですけど、主要な攻撃に関わるような、シナジーとかも含めたアビリティのリキャストっていうのをおおむね60秒120秒の間隔に、各ジョブ寄せてます。And another thing that encompasses all of the jobs is regarding their attacks and some of the primary abilities and their recast timing. I think we've kind of equalized it to kind of lean towards that 60 second or 120 seconds. まあこの辺りはですね、高難易度コンテンツをやるときに、こうバースト薬を飲み、こう各ジョブアビリティ全開放してこうバーストするぞみたいな時に、まあ、バーストがこう一定周期で合いやすいように合わせやすいようにもちろんそれだったりしてるんですけど、まあ要はあと各ジョブこう別のジョブをやった時にも、サイクルってテンポ感は揃ってくるかなと思うので、まあ、その辺を踏まえてこうしてあります。And this kind of takes into play when you go into the high difficulty dungeons and raids, where you have that sort of burst timing that you can match with taking your different medicines and then doing your different cooldown abilities. And you have that sort of relatively similar cycle depending regardless of what job you would do. So even if you kind of go into your alt job, you'd still have that kind of similar tempo or that cycle that you can keep up with. ただしですね、最大の注意点でございます。こちら。Of course, there is a caveat to that. 当然ですね、全てを押せ切るわけにもいかないので、全部が全部60と120になってるわけではございません。ここは忘れずにぜひご注意ください。そりゃそう
But that being said, of course, we were not able to align everything. That's exactly 60 seconds or 120 seconds. So please understand that not all of the abilities might match up perfectly or exactly. おい、くまモン60秒になってねえじゃねえかよっていうね、ことがあったりするわけですよ。クロモンもね、残念ながら90秒リキャストままなんですよね。It's like the ley lines. Oh no, it's not 60 seconds. No, that one still remains to be 90 seconds. Apologies. 悲しみですよ、私。そうか。So as a black mage, 捨て it's 置かれ really た。 sad. They've neglected me. I am not aligned to your timings. プロデューサーのメインジョブのね、主力アクションがそのなんか寄せていく対象に入ってなかったっていう。It's kind of unfortunate. The main job of the producer of the game missed out on having his timings of his ability. One of the main abilities kind of aligned to that kind of cycle. 公平に取り扱われてる。フェアですよ。そうフェア。The battle team treat every job fairly. みんながパンもやってる間にその30秒後に次の魔王を私開いたりしてあいつ一人で何やってんだみたいな空気が調整中にもございました。So like everybody else is doing their abilities and their nice cycled timing, and then 30 seconds later I come in with my ley lines and everybody's kind of looking at me weird, like what is he doing off timing? ではですね、この全ジョブに共通する、まあベースは 5.0 をそのまま準拠してますよ。で、いろんな主力の攻撃に関わるようなアクション、アビリティのリキャストが60、120にこう、寄ってますよっていうことによって結構変わるものってあるんですよ。まあそれを頭の中にまず入れた状態で、見ていただきたいものがあるので、皆さん頭の中に入ってます？大丈夫ですか？So again, our base concept is kind of building upon that 5.0 Shadowbringers, and then a lot of the primary abilities have been aligned to kind of fall in place between 60 or 120 second cast timing. So with that in mind, there will be abilities that kind of change in accordance to those updates. So if you could keep that in mind, and there's something that I want you to watch as you think about that. So are you ready? 皆さん大丈夫ですか？では約20分ありますので、はい、私もコメントはしません。ぜひですね、ゆっくりご覧いただければと思っております。あゆみさん、ここまでまず一回トランスレーションお願いします。はい。So we will be looking at a 20-minute footage. None of us here will be making any comments. So if you could take your time to watch the footage, and then he has more to say. さあ、それでは、6.0 エンドウォーカーのジョブアクショントレーラーとなっております。This is the 6.0 job action trailer. どうぞ。
はい、ジョブアクション動画ご覧いただきました。So now we watch the job action video. まずはちょっと20分ぐらいでしたけど、いかがだったでしょうかね。But first of all, yeah, it's a 20-minute trial, so to speak. How did everyone do? だんだん長くなっております。So job action video is getting longer and longer. やっぱり最初にお伝えした通り、5.0 準拠、はい、で、正当に全体そのまま進化していきつつ、主要リキャストが60、120人寄ってたりするので、あれなんかローテーション随分間隔短くなったなみたいなのあると思うんで、そのあたりを、順次ジョブごとにこれからご説明していこうかなと思っております。はい。So of course, as mentioned earlier, our basis is 5.0 and building upon Shadowbringers. And so we've kind of evolved the different actions based on that. And with the primary abilities and the recast timing kind of being aligned towards either 60 seconds or 120, you might notice that the skill rotations and the intervals between them may feel a little shorter. So we'd like to go into the different jobs now to kind of explain some of the concepts and ideas. コメントで多いのはあれですね。召喚師が召喚師になっているっていうコメントが英語も含めて多いですね。I feel like I see a lot of comments that are saying, "Oh, the summoner is now a summoner, and we're summoning," and that goes for both the Japanese and English comments that I see. 私が見た中ではアルティマウェポンかよって言ってたのがちょっと面白かったです。So are you now Ultima Weapon? That was funny comment I found. 召喚だけ尺投げずるいっていうコメントもあったんですけど、見せないと全部わかんないかなと思って、一応ね、一通り全部載ってるはず、召喚は。はい。Of course, some of you may have noticed that the length that Summoner is being featured is a little longer than everybody else, and they were like, not fair. But I mean, it's quite a significant change, so we wanted to show off all that we can. さあ、じゃあ皆さん頭の中にそれぞれご自身のメインジョブの映像ある程度頭に入ったと思うので、ここから、ロールのお話で、それぞれのジョブの話っていうので、続けて全ジョブお話ししていこうかなと思います。はい。Okay, so now upon looking at the job action trailer and having that sort of mental image of your primary job and what actions that you saw, we'd like to dive in. We'll start from the different roles and then go into the different jobs. さあ、まずは、タンクからいきましょうか。パワーポイントお願いします。はい。Okay, so jumping into the tanks on the PowerPoint. さあ、ではタンク全体的なお話です。Okay, so tanks overall. はい、まずいいですよ、出してもらって。はい、一部の防御バフに関してなんですけど、単にね、それを実行するだけじゃなくて、例えば敵のダメージの、直前に差し込むことによって、よりちょっとメリットを得られたりとか、他のアビリティと重ねて、うまく使うことで効果がねさらに付与されるとかいうちょっとテクニカルな防御バフを入れたりしてます。So certain the certain defensive buff, that you cast, we wanted to, of course, add some benefits to it. So not just simply like protecting yourself from, say, a tank buster or something like that, but we wanted to make it so that if you are using it in conjunction with different abilities and kind of using them in combination, it allows for greater benefits and sort of like a technical aspect to some of these defensive buffs. なんかこれね、ジャストガードとかパリーとかやれてるんだけど、サーバークライアント型のゲームでね、さすがにそれは無謀なので、すごい効果の例えばですけど、効果の短い追加効果があるんで、なんかこう、敵の栄翔の半分ぐらいでもうとりあえず打っときゃいいやだと、なんていうの、一応軽減 10% とかは働くんですけど、その後についてる効果がちょっと無駄になるねみたいな感じなので、そこは効果を見てうまく使ってもらえるといいなって感じです。はい。
Okay, so we're not talking about something very exact like a guard just at the right timing or like a parry. That's quite difficult for something that's a client-based MMORPG online. So it's more along the lines of some additional benefit for a short amount of time after utilizing certain abilities. So before you might be thinking, oh, okay, enemy is casting. I'll just go ahead and activate this ability when it's casting. And of course, you'll still reap the benefit of, say, it's like a 10% damage mitigation, but there is a bit of a waste. And so by combining it with optimal like ability use, optimal times, you can reap even further benefits. で、あとですね、また効果がね、それぞれちょっと異なる。自身もしくはパーティーメンバー1人に付与できる防御バフを各タンク上部持っているようになっているので、MT、ST の場合どっちでも役に立つんじゃないかなと思います。And of course, these different effects do allow for different sort of effects that are being added to you. Some of these are a defense buff where it applies to yourself and a party member. So I think it does come in handy regardless of you main tanking or off tanking. では次の項目なんですけど、これはねちょっと近接物理 DPS も共通なんですけど、今までウェポンスキルコンボ中にですね例えばトマホークとか遠隔攻撃を途中に挟むとねコンボが中断されてたんですけど、それをなくしました。素晴らしい。Next item was, and this kind of applies to melee DPS as well, but whenever you are activating a weapon skill combo and you insert like a tomahawk for your warrior or something like that, like a ranged attack, that would kind of break your combo chain, but we've adjusted it so that that chain is not broken. まあ各アクションのそのアビリティのリキャストが60秒サイクルとかになっていくと、今までのローテーションのこう1サイクルよりショートタームになると思うんですよね。まあ全体がの時間がこうなんだろう回転数が上がるって言った方がいいのかな。それに合わせてこういうコンボが途切れなくなるので結構なんていうの攻撃してる感覚は結構強くなってるんじゃないかなと思う。So with the different actions kind of being adjusted so the recast timing leans closer to that 60-second intervals, your rotations will start to feel a little bit shorter in their terms. So I think it's best to explain it as the number of times that you are attacking and the different skills are being activated kind of goes up in your rotations, and plus without those interruptions, it does give you that feeling of you are making an attack. まあ例えばボス中心の攻撃があるので一回大きく距離を取らなきゃいけないみたいな時に、やっぱりちょっとコンボが途切れるのを嫌がって遠隔を使わないみたいなねところがあったと思うんですけど、そこはグローバルクールダウンが無駄にならないのであれば使う局面というのもまあ出てくるだろうし、むしろねグローバルクールダウン中にあえて避けて即戻るみたいな方がいい時もあるし、まあそこら辺はタンクを使うプレイヤースキルが少しずつ差が出てくるんじゃないかなとは思います。はい。And so, for example, say a boss kind of has this an AoE attack that starts from the boss and kind of goes outward, and everybody has to kind of disperse away from the boss. Some people don't want to break their weapon skill combo and include that sort of ranged attack. But with the sort of adjustment here, now we don't have to worry about like wasting our cooldown time, global cooldown time. Or in some strategies, you might have to kind of decide when you deliberately need to time your GCD so that you can avoid some of those attacks. So I think this will kind of give the tank sort of strategy a little bit of range. さあでは、3つ目なんですけど、これもですねタンクのみというよりは、物理攻撃をするジョブ全般に関わってくるんですけど、ちょっとちゃんとお伝えしますね。はい。And then the third item, and this doesn't apply just to tanks, but anybody who is making some kind of physical attack. ちょっとカメラにしますか。そうですね、生カメにしてもらっていいですか。
ですね、今までファイナルファンタジー14のベースのバトル計算式っていうものの中に、まあ皆さんねレイドとかやっててもこの攻撃は物理か魔法かみたいなよくあると思うんですけど、まあ、当然物理攻撃の計算式と魔法攻撃の計算式っていうのがそれぞれ一つずつね、存在してます。はい。So of course, with Final Fantasy XIV, we have this sort of calculations of the damage that is being dealt, and there's like a base or like a fundamental formula that is applied. And I'm sure those of you raiders know to discern if an attack is a physical attack or a magical attack. And each of these have their own sort of formula to calculate the damage that is being dealt. これは新生14レルムリボーンを開発した時に、作ったものなんですけど、当時ねどういうふうにさらにバトルをアップデートしていくかっていうのがいろんな可能性が取れるようにするためにこの物理攻撃っていうベース基礎計算数字と、魔法攻撃基礎計算値っていうのを、それぞれ設定してたんですね。別々に調整できるように。はい、で、こっちが魔法攻撃力だとするとこっちが物理攻撃力。魔法の方がより複雑な計算をするかもしれないっていうので、こいつの値はちょっと高かったんですね。物理計算式のベースになってる値より。And so with 英語はあなた。Final Fantasy XIV, Final Fantasy XIV being sorry. どうぞお願いします。When Final Fantasy XIV was being relaunched as A Realm Reborn, we tried to make sure that the programming is it allows for future updates in the battles, and we try to leave the different possibilities open. So the fundamental sort of physical damage calculations were set up so that we have two separate formulas going on. So we have the magic damage attack calculation, and then we got the physical attacks. And when we were initially thinking about these two separate ones so that we can adjust them separately, the team did determine that with the magic attacks, it does tend to be a bit more complicated in the different calculations. So the base, like the fundamental value, is set just a little bit higher than the physical base fundamental numbers. で、レベル80になってもこの差っていうのは縮まらない基礎値だったので、もう今後バランスをきれいに揃えていくためにこのベースに使ってた物理攻撃計算式の基礎値を魔法と同じ値まで引き上げました。完全に同じ数字になるようにしました。はい。And so with the characters now leveling up to level 80, this fundamental number did not change as we raised the values. And so with this update, in order for us to make sure these are balanced, left, right, we kind of pulled up the physical base numbers so that it matches the magical damage attack. で、じゃあそれをやるとどうなるかっていうと、物理攻撃が全体的に強くなるんですね。その計算の元に使ってる数字が上がるので、掛け算すると当然その数字でかくなると思うので、今まで使ってたそのベースが高くなった分、各アクションの威力ってところに書かれてる数字が総じて下がってます。あ、なるほどね。バランスをちょうど揃えるために威力の数字が落ちてます、全部。はい。So what that means is that with the base numbers being equalized, the physical attacks would naturally become stronger by default, because of course the fundamental number has been raised to match so that both of these are balanced. But that being said, we needed to calculate down so that the potency that is listed out as a number goes down. なぜこの説明をこんな丁寧にね、吉田猫かわいいなみたいな、そんなつもりでやってんじゃないんだよ。なんでこんな丁寧にやってるかというと、この後メディアツアーで各メディアの皆さんからスキルの多分スクリーンショットとか出ると思うんですよ。その時に
あれも弱体化されてる、これも弱体化されてる、あの数字も下がった、この数字も下がった、吉田は何近接に何か恨みでもあんのかみたいになるのを避けたいんですよ。なるほど。なんで全体の基礎計算式が上がってるんで、その分掛け算したら高くなりすぎちゃうんで、数字は全部一律下げてるんで、そこはご了承くださいねっていうはい。People are saying Yoshida looks like a cat, but that's beside the point. So with the adjustment of the fundamental numbers going up, of course, we have to adjust the potency numbers so that even if it's raised, it stays the same. So the numbers themselves look like they're low. So I wanted to bring this up because now that we're going into the media tour and we're going to have members of the media and influencers kind of play the game and see the potency, and they would take photos or screen captures of the game screen, and people might wonder, oh my gosh, have they nerfed some of these potencies? Oh no, this one has gone down too. What happened to all of these physical melee attacks? What the heck? But just please understand, the potency is noted as like a lower number, but that's only because our fundamental physical numbers have gone up, and it's to make it even out. So it's across the board. You might notice that difference. はい、という説明でした。これはまあタンクだけではなく物理攻撃を行う、例えば近接命令 DPS もそうだし、遠隔命令 DPS もそうです。同じことが起きるので、それはそれぞれの項目でもまた軽くは触れますけど、ご承知おきください。But of course, again, this is not just for the tanks, but anybody who is dealing physical attacks. So that means melee, like close range DPS, as well as ranged physical DPS, will be affected by these numbers. なんか俺をヨシニャンって呼ぶのはやめろ。Stop calling me Yoshinyan. 48歳のおじさんにそれはないだろう。I'm 48 years old. Please stop calling me cat. あ、そうか、声だけだとね、機嫌悪いのってなるんで、確かに。まあ大丈夫です。ジョークなんで。はい。And then people start to comment, oh, Yoshida sounds angry. No, don't worry, I'm not angry. I'm just joking. はい。じゃあ続けて1ジョブ目ナイトいきましょうか。はい。Okay, moving on to the Paladin. はい、じゃあ1行目どうぞ。まあ、リクエストカットの、効果をね、残り MP 量気にせず使えるように、まあ、調整したりとか、さらに、さっきね、動画でもご覧いただいたと思います。コンフィテオールから派生する三段コンボ、勇者みたいな三段コンボが、追加されてます。まあ、主になんで、まあ、これ以外にね、もちろん多数の変更点追加あるんですけど、まあ、代表的なところだけ。はい。So of course, as you know, or I'm sorry, you see on the screen, Requiescat Cat will now be equally effective regardless of remaining MP, and then a 3-attack combo starting with Confiteor will be added. You may have seen in the job action trailer earlier, but yeah, there's this really neat sort of combo that happens after you launch Confiteor. So yeah, those are some of the major updates. Of course, there are other multiple different adjustments that were made to the tank, but those are the main ones that we want to pick up here. まあ、ナイトはいわゆる正当進化で、まあ、何かがめちゃくちゃ変わるっていうことはない感じです。で、基本ローテーションはただちょっとあまりにも脳死にならないように、少し工夫というか考える余地みたいなのを今回入れてあります。So with Paladin, it's just a straight evolution, kind of keeping in the trend with Shadowbringers going into Endwalker. So it's not a drastic difference per se, but of course we don't want y'all to be brain dead as you're doing your rotation. So there are some aspects that will require some strategy, require some thinking. で、突進のですね、インタービーンの、要は撃てる距離が、5メートル伸びて20メートルになってるので、まあ、その辺の使い勝手の向上もさせてもらってます。And the gap closer, intervene, has been adjusted as well. There's an additional 5 yalms you can move forward, so it's a total of 20 yalms you'll jump in. さあ、では続いて戦士いきましょう。はい。Okay, next up is the warrior. まず一つ目。
選手はですね、範囲攻撃のローテーションをやるにも一定間隔で、ブレハをやらなきゃいけなかったんですけど、今回範囲コンボだけでもそもそも、バフが付与されるようになってます。付与も維持もできるので、なんか双方向、単体から範囲、範囲から単体みたいなところが割とスムーズになってます。And then, so with this one, the first point, damage up effects can now be triggered and extended by AoE combos. So I'm sure as you're playing Warrior, at one point you'd always have to insert Storm's Eye into it in order to kind of sustain. But we have made it so that it can be triggered and extended even if you're doing your AoE combos. So I think it's it causes for smoother transitions if you want to do like a single target rotation into like an AoE rotation and back and forth. 先ほど動画でももうすでにお気づきの方がいると思うんですけど、2つ目、オンスロートとアップヒーバルからビーストゲージ消費がなくなってます。And then the second point, and you may have noticed this from the Java Action trailer, but Onslaught and Upheaval will no longer drain the Beast Gauge. さらに、現象の解放の実行後に発動できる新しいアクションが追加されています。And then there is a new action that will be available upon execution of inner release. あと大きいのはですね、原初の解放のリキャストが、60秒になってます。その分だけ回転数が上がるので、効果回数は3回になってます。で、頻度は、上がるんで、だるさは減るだろうなと思います。And note with the inner release, the recast time for that will be adjusted to 60 seconds. So you will have the effects for 3 times. And so I think that will kind of allow for like the frequency to be more often. So it kind of reduces that sort of dragging or lagging feeling. あとはですね、オンスロート、さっきね、ビーストゲージ消費なくなったって言いましたけど、さらにオンスロートのチャージがタンク唯一の3なので、かつ新アクションがあれ結構遠距離からも打てるんで、実は機動力かなり高いです。And then we mentioned about how Onslaught will not drain the Beast Gauge. We are also adjusting that to have a total charge of 3. And then with the new action that stems from it, it does allow for a lot of mobility. あとは原初のタケリも今回パワーアップさせてあるので ST 性能も上がってます。And then原初のタケリ was I want to say nascent chaos. No, that's not it. ごめんなさい。I'm sorry. いいよ、チェックしてから。はい、チェックしてください。大丈夫ですよ。アクション名は難しいんですよ。ごめんなさい、原初の。ね、日本語と英語全く違いますからね。原初のたけり。So sorry guys. It is nascent flash. Sorry about that. Nascent flash will allow for it. So if you're off tanking, it will also help you there. はい。という感じでございます。あゆみさん大丈夫？進めて。はい、大丈夫です。はい。では続いて暗黒騎士いきましょう。Okay, moving on to the Dark Knight. まず一つ目。ソルトアースの設置位置がですね、結構めんどくさかったグラウンドターゲットで、自分の足元に設置して、さらにその、設置中に発生するアクションっていうのを新しく追加してます。So with Dark Knight, Salted Earth will now affect the area immediately around you and make a new action available. You may remember you had to place your Salted Earth, but now it's going to appear where you are standing, and from there stems a new action. 僕もそうだったんだけど、マクロ作ってやってたりするのが、ね、もはや何なんだっていう感じだったんで、もう変えました。はい。So even Yoshida had to like set up a macro so that we can place the salted earth, and so it seemed a little pointless. So we have made adjustment there. で続いて、プレイヤーが新しいアクション、習得するので、英雄の英神もその新アクションを使うようになりますよ。素晴らしい。
And so the second point was your simulacrum will also gain a new action when you acquire one of the new job abilities. So your living shadow is going to learn new actions as well. まあ暗黒は今綺麗に結構ローテ回せてるんで極端になんか変わるってところはないんですけど、ただブラッド・デリリアムのリキャストが、こちらも60秒になって、3回までの効果になってます。なのでやっぱりこっちも回転数は上がります。And so I think with the Dark Knight, the rotations are pretty clean and straightforward. But one of the other changes that are being applied is delirium. Recast time will be adjusted to 60 seconds, and that would be also affected up to 3 times. So again, I think frequency will go up again. あとはプランチカットの、射程範囲も20メートルに、拡大しますね。5メートル伸びる。で、あとは新技でブラックナイトとは別に単体ターゲットの防御バフも追加されています。And so with plunge, again, that is also going to extend its range another 5 yalms, so a total of 20 yalms. And then there will be a new action that's added separately from the Black Knight, would be a single target defense buff. はい、暗黒騎士はこんなところで、続いてガンブレイカー行きましょう。I think that's it for the Dark Knight. So moving on to Gunbreaker. はい、まず一つ目、サベッジクロー、ウィケットタロン、いわゆるあれですね、ソイルコンボですね、こちらがですね、ホットバージョンでビートファングから順次置き換わるようになってるので、これ楽になるんじゃないかなと思います。操作量。So the first point says Savage Claw and Wicked Talon will now swap in for Gnashing Fang on the hotbar, reducing the number of inputs. But basically, your cartridge combo that starts off with Gnashing Fang will be like a one-button combo where it will kind of replace the Savage Claw and Wicked Talon will swap in its place to do the combo. なので、まあ、よくわかんないっていう人にとって詳しく言うと、まあ、ビートファングを使うと2段目のサベッジクローにアクションがもう自動的に置き換わるので、そのまま同じアクション実行すると、サベッジクローで、3段目のウィケットタロンが、発動できるようになると自動的にそれも置き換わるっていうことで、ホットバーがかなり節約できるんじゃないかな。So just to kind of explain it further, basically you like we mentioned, it's going to be a one-button sort of combo that's triggered when you start off with Gnashing Fang, and then in that same slot you'll have Savage Claw, and then once you've triggered that, you move on to Wicked Talon. So I think it'll definitely save space on your hotbar. まあその間に挟む追撃アクションはね、これまで通りコンティニエーションからの自動置き換えなので、まあそこは継続されています。And then for any sort of actions that are inserted in between, it will continue to be continue to be continued. So will be able to use. さあ、次。ファーストストライクの後にコンティニエーションで、追撃可能になってます。And then the second point clearly states continuation will be able to be used following burst strike. そして、動画でも出てましたね、特性によりソイルが最大3スタックに、増加しております。And then, of course, you may have noticed this in the trailer as well. A trait will raise the maximum number of cartridges to 3. ラフディワイドの選択範囲もこれ他のタンクに合わせて5メートル延長されてます。And then Rough Divide, of course, has been adjusted to match the other gap closers in the tanks as well. でやっぱりこれガンブレイカーはソイルの最大スタック数の追加っていうのがかなり大きくて、より結構戦略的になってるかなと。そのボスのタイムラインに合わせて開幕から全部使い切っていくのか、ちょっと抑えめに始めるのかっていうところは結構ポイントかなって思ってます。はい。
And then with the cartridges and the maximum stacks has been raised, I think that definitely adds an element of strategy. So you might want to decide if you want to go in full on and use up your different cartridges during the timeline, earlier in the timeline, or do you want to kind of save it for later, etc. さて、タンクは、おおむね以上でございます。はい。Okay, so I think that covers all of the tanks. さあでは続いて、ロール、メレー DPS 近接物理 DPS いきましょうか。Okay, next up is the melee DPS. お願いします。じゃあまずメレー DPS 共通の変更点からです。一つ目、牽制の効果内容がちょっと変わります。So first is something that applies to all melee DPS, but the effect for feint is going to change. レイドでですね、はい。軽減の打ち合わせなどを盛んにヒーラーさんとタンクさんとしておりますとですね、まあ私黒間だからなんですけど、近接さんがですね、牽制はオートアタックの痛いところに置いときますねみたいな感じにちょっとなっていたので、はい、調整をしました。So with this feint, and this is probably applicable to a lot of you who go into raids, and Yoshida being a black mage, he would discuss beforehand with the DPS and tanks and healers to kind of talk about, okay, so when are we going to place this? And they're like, oh, feint. Maybe we'll place it where auto attack hurts the most. So we are going to adjust that. まあでも実際うまい本当メレーの人って実際には超大技の後に来るオートアタックが実はめちゃくちゃ痛くて、タンクも防御バフ張った後なんで実は AA で落ちるがあるんですよ。なんでそこにね牽制結構効くんですよ。効くんですけど、今回あまりにもなので、牽制の中に魔法ダメージ減少っていう効果も少しつけました。ただ当然効果量魔法ダメージ軽減の効果量はアドル、キャスターが持ってる、軽減の方が大きくはなるんですけど、無駄っていうことはなくなります。はい。はい。So I mean, to be fair, with some of these bosses, sometimes the auto attack that follows after the sort of tank buster or the large damage hurts a lot, and it's immediately after the tank has already used up their defense buff. So sometimes it does come in really handy to place feint right after one of those really large attacks. So we will there will be an additional effect of mitigating magic damage. Of course, that being said, the proper protection that you want to have against magic damage is addle that some of the casters would have, but just in case, I think that's a handy sort of benefit to it. 続いてですね、これさっきタンクでもお話しましたね、はい、メレー DPS もそうですが遠隔攻撃をした際に今までコンボ中断されてたんですけど、こちらも中断されないようになりますので、ご確認ください。And then second point is similar to what we had discussed during the tank rolls, but the combos are not broken by ranged attacks that are inserted in between. はいはい。そしてもう一個も先ほどご説明しました、武器の物理基本性能の値というのを上げてますので、全体的に攻撃力が上がった分、威力という数字に関してはその上がった分だけ落としているのでナーフしてるわけではなくて、計算式が変わったので、今までとは違いますよというのをご承知おきください。And then third point is also, as we mentioned during the tank roll section, but again, with the adjustment of the fundamental damage attack calculation for physical attacks, we did have to adjust the potency so that it appears that the potency number might seem smaller, but it is still the same strength. We have not nerfed it. We just wanted to match it with the sort of
upward adjustment of the fundamental calculation value. はい。では、ジョブのお話に入っていこうかなと思いますが、よろしいでしょうか。Okay, so we are moving on to the different jobs within this role. I think we're good. まずは、竜騎士からいきましょうか。First is the Dragoon. はい、まあ竜騎士もね、かなりなんだろう、綺麗に回ってるので、まあ今回まず範囲攻撃のローテーションっていうのを拡張してます。So with the Dragoon, I think these also have a fairly clean and straightforward sort of rotation that you can utilize, but we've kind of expanded upon the AoE rotation. で、あとはウェポンスキルのコンボローテーションをきれいに成功させていくと実行可能になる新しいアクション。これまあすげえ派手なやつが、多分出てたと思いますけど、はい、追加されてます。And then for the second point, a new action will be available upon successful execution of weapon skill combo rotation. It is quite flashy. You may have noticed something really cool going on in the video, but でですね、まあ新技追加されたり、まあ随分時間が経って古くなった技のアクションの上位版が登場して置き換えになったりしてます。なのでボタンがねめっちゃまた増えるわみたいなのはないです。はい。よかった。So with this one, of course, there are just new actions that are being added with the new level cap. And then with some of the existing actions, and of course, throughout the years, we've kind of upgraded some of these existing actions to become like a higher version of certain actions. And we've just kind of swapped them in place of the base skill. So it's not like we're going to be adding like additional like button presses or like additional slots you'd have to fill. で、青の流血は、今回特性に移動しましてですね、アクションとして実行したり、維持する必要はなくなりました。And then Blood of the Dragon will now become a trait, and so there will no longer be a need to execute it as an action or to maintain it. で、発動条件下、それが発動条件だった技はすべて通常時に使用可能ということで調整されております。So for any actions that required for the Blood of the Dragon to be activated will be available at all times because Blood of the Dragon will be a trait. で、あとはですね、スパインダイブが2チャージになっているので、まあちょっとね移動に使いづらかったと思うんですけど、まあ移動用に1チャージ残しておけるように、あと溢れなければねロスすることはないので、1チャージ残しておけるようになってます。And then Spine Shatter Dive is going to be changed to 2 charges. And some of you might have experienced like, oh, I wish I could have used Spine Shatter to kind of move over. But now you'll have that 1 extra charge that you can probably save. So unless you kind of like waste it. But as long as you have it, you'll be able to use it. で、ランスチャージがリキャスト60秒。リタニーは120秒となっております。And then Lance Charge recast will be changed to 60 seconds, and Blood Litany recast will be 120 seconds. はいはい、大丈夫ですかね。はい。じゃあ、ゆきし以上でございます。That should be it for Dragoon. さて続いて文句なんですけど、文句がすいませんまたでかく調整というかいろいろ入ってまして、まず、疾風陣雷っていうその遊びがなくなってしまったので、まず陶器というシステムを、まあ、低レベルから使えるように、習得レベルを変更してます。So next up is Monk, and so we wanted to explain this a bit. And first of all, the gameplay element of stacking Greased Lightning will be done away with. So we are going to allow for chakras to be unlocked at a lower level.
そしてですね、もう一個、新しいシステム必殺技っていうものを、搭載することになりました。And then we are implementing a new system that we called Masterful Blitz. ですね、もう全体的に拡張されてるんですけど、まず新しく3つのチャクラっていうものが、出てきます。So I mean, it's been adjusted fairly significantly overall, but so just going into a bit, we will have 3 chakras. でさらに陰と陽2つの闘気があって、And then so there will be like a yin and a yang. その組み合わせによって必殺技の中身が変わります。And so getting like a balance of those chakras and the 2 different types of it will allow for the different skills to be activated. ちょっと待ってね。はい。Wait a moment. ちょっと分かりづらいよね。でチャクラを付与する仕組みって踏み鳴りが起動条件になってるんですけど、はい、踏み鳴りが、2スタック、チャージのアクションになってます。So with this chakra system, you will need to activate it using perfect balance, but perfect balance is going to be a charge action that can stack up to 2. しかも、チャージタイム40秒なので回転が早いです。And stack, each stack is charged up every 40 seconds, so it's quite fast. で手数で押すっていうコンセプトは変わってないです。ただ必殺技が入って忙しさがめっちゃ上がるんで、聖剣好きと総称打の2つは方向指定が今回なくなりました。And so, of course, the concept of trying to rush with the different skills that you activate and quickly going through these different skills has not changed. But with the implementation of Masterful Blitz, it does get a lot busier. So we have adjusted True Strike and Twin Snakes to not have like a directional condition. いいですよね。ここまでいいです。大丈夫です。で、長年気持ちは良かったんですけど、羅刹章がですね、今回なくなっております。And I know a lot of you had enjoyed using this and it felt great, but we will be taking shoulder tackle away. ただ純粋に新しい移動技、突進技が追加されるんですけど、殴りません。But in its place, we will be adding a gap closer or like a rush action per se. It will not be something that you use your fist. ただ味方ターゲットして移動もできるので。But it is その味方が離れてくれたやつに魔文みたいなステップみたいなもんですね。なるほど。ステップして即ボスへみたいな使い方ができる感じです。But with this rush sort of movement, it is going to be simply for moving around, but you can also target your ally or your party member to rush over to them. So say you needed to kind of go towards somebody who had dispersed and went off into the distance, you can rush over to them. So kind of like there's an action that's similar in the Black Mage's kit, but you can go in there to kind of close your distance with your party member. 黒魔の場合だと魔文を置いておいてモルゴルにステップした後魔文に戻るとできるんだけど、今回敵もターゲットできるので、敵から味方へ味方から敵へっていうのができるので、そんな感じでなので羅刹でこう味方殴ってしまうわけにいかんのでそうですね、殴らない技になってSo I mean with the Black Mage though, you would
place the ley lines and then take a step and rush into your party member and then just go back to the ley lines. But with this new monk action, you can target where you're going to be moving to. So it's not just like a going back and forth. You can target your ally to rush over to them and then maybe run towards the enemy. So because of that, and you will be able to target your party members. You don't want to shoulder tackle your allies, but 味方は殴っちゃいけませんよねっていう話。そうですね。はい。さあちょっと文句の必殺技だけはい実機でおやお見ったぜせ。しましょうかという感じでございますが、よろしい。 so もう説明じゃちょっとわかんないと思うんで。we want to show off an example of Masterful Blitz on the gameplay screen because I think just explaining it with words might not be optimal in terms of trying to get the message across. 切り替えてよくなってやってください。はい。わあ。すべてがなんだこれに見える。Everything looks new. 新エリアですからね。ねえ。新しい Because it's a new area. New area, new BGM。まあ当然ですけど、お伝えしてあるデノミネーションって入ってる状態なので、はい。もう全体ギューってね数字が縮んだ状態です。And just a word of note, downscaling has been already implemented in this build, so please don't be surprised if the numbers feel a lot more compact. はい。こんな感じですね。おー今の3スタックだと。So as you can see, that's the 3 stacks. まあテクニカルではあるとは思いますけど、うんはい、30秒でチャージされますね。で必殺技だけありますよ。Quite technical with a 30-second charge. So let me show you the Masterful Blitz. はい、お願いします。Yes, please. ルミナリ Perfect balance. 2、3。ここにこれ溜まってんの見えますかね、3つ。Can you see the 3 kind of below that chakra gauge kind of glowing there? はい、これがチャクラですね。でここに必殺技が出てるんで、これ3つ違うチャクラをつけた時に出せる必殺技。 And so once you have those charged, up to 3 chakras that are opened up, you can unleash your Masterful Blitz. で、それ今1個使ったことによって、はい。陽よの陽の陽ですね。はい。陶器がついておりますね。ははは。So of course, once we have used that stack of 3, we now have an element that's associated with it. Between the yin and the yang, it's yang at this time. で、例えばね、3つとも同じ。早期砲がね、ここに来てます。And so, we have something there right now. But another example is if we have 3 of the same. 今インがついたついてますね。はい。ここに Yin. インはいいんですよ。陰の陶器が、はい。陰の陶器。陰の陶器がついてます。The yin and yang. It wasn't in my glossary, so I'm going with yin and そう yang. ね、 But まだないもんね。でこの状態で、はいさらにチャクラをつけて、あ最後一番おーはは。 so now you have the other side, and then you stack your 3 chakras again, and then you unleash a pretty flashy move there in your Masterful Blitz. なるほど。はい。というわけで忙しいので、この、聖剣好きと、総称打だけ方向指定が
なくなって、まあ他は残ってます。なるほど。はい。But yes, so as you can see, it is quite busy with trying to maintain that gauge. So that's why we adjusted the two, True Strike and Twin Snakes, to not be restricted to a particular direction. ではこれ以上はね、はい、メディアの皆さんのそうですね、仕事を奪ってしまう。So I think we will leave it at that, and we don't want to take away from the media and influencers content. So, はい、はい、以上となります。テキストリセットして、もうパワポに戻っている。はい、パワーポイントです。はい。さあでは、続いて侍いきましょうか。お願いします。Next up is Samurai. 一つ目、陣風と疾風で付与できるバフを範囲コンボでも付与できるようになったので、これ戦士とも同じですね。範囲めっちゃだるかったと思うので、ここは相当快適になるんじゃないかなと思います。So first one is effects granted by Jinpu and Shifu can now also be applied by AoE combos. This is kind of similar to the warrior, but when you're doing your AoEs, it won't be so like not boring, but like it's strenuous and time consuming because the effects are applied to AoE combos as well. 新たな居合術と、つまべ返しに相当するアクション、新たに追加されております。A new EI Jutsu and an action in the vein of Tsubame Gaeshi will be available. ちょっと待ってね。いやもう竜騎士のコメントがね結構で、もちろん竜騎士もねちゃんと範囲書きましたね。範囲のローテーションちゃんと拡張されてるんで、そうです。竜さんも大丈夫ですよ。はい。People seem to be concerned about the dragoon, but I did mention, right? I did write it down. We have expanded upon the AoEs. パワポに書いてあるんでご確認ください。It's on the PowerPoint. Don't worry. Please check. で、ですね、侍なんですけど、やっぱピュアメレー DPS として思いっきり正当進化です。So with the samurai, of course, we wanted to kind of expand upon that pure melee DPS. 新技追加が主なんですけど、ツバメ返し、それから明鏡止水のが2チャージのアクションになってるので、コンテンツに合わせてのね、開幕バーストとか調整の余地っていうのは結構増えたかなと思います。And of course, with the samurai, because it's just a straightforward sort of evolution from the last expansion, we have just primarily added new actions. But the Tsubame Gaeshi and Meikyo Shisui have become stackable to 2 charges. So whenever you go into a particular content and you want to go into a fight with that sort of burst of attack, there is a bit of wiggle room if you wanted to like make adjustments there. で、明鏡止水状態ではですね、コンボの3段目に該当するアクションを打つとコンボ2段目のバフが得られる。明鏡止水の状態の時だけですけどね。そんな風になってるんで、使い勝手自体も向上してると思います。And then when you are under the effect of Meikyo Shisui, and then you go into that third phase of your combo rotation, you will be granted the effects of that second combo action. So we're hoping that that will allow for ease of use to be improved. はい。はいはい。じゃあ侍は以上でございます。はい。Okay, so that covers the samurai. では、続いて忍者です。はい。Next up is ninja. こちらまず一つ目ですけど、フートン、ドトン、ライトンにですね、それぞれにそれらをベースとするアクションというのを追加しております。
So with this one, actions linked to Raiton, Doton, and Huton will be added. であとはですね、アクションで、フートンを付与できるっていうものが追加されているので、フートン付与維持が楽になるんじゃないかなと思います。And then an action making it easier to apply Huton would be added. So whenever you do want to sort of apply or keep Huton, and it should allow for you to do that. 結構すでに忙しいジョブですし、そもそも忍術なんてミスしてられないし、これ以上忙しくならないようにしてあります。And of course, with the ninja, it is quite busy. And of course, you can't miss any of those ninjutsus that you are doing. So we tried our best not to make it even busier than it is already. ツイッチに4因は勘弁してくれって書いてあるんですけど、残念、4因はございません。なるほど。はい。People are saying, "Oh, we don't want the fourth sigil," but don't worry, we do not have that. かつですね、今回映画がなくなっております。ですので、ドットがなくなりました。And of course, we have done away with Shadow Fang, so the dot will be gone. ドトンやライトンの追加で、さっきね、新たな攻撃、これ動画にもありましたね。で、分身の術の効果時間中に使える専用アクションなんかも、追加されたりしております。And then, of course, as mentioned, there are some new actions that are linked to Doton and Raijin, as you may have seen in the video. And then when you are using the machine, I'm sorry. Whenever you're using the Bunshin, there is going to be a specific action that will be added to that as well. はい。大体忍者以上で、はい、ありがとうございます。That should cover ninja. はい。そして、近接メロディ PS 最後は、こちらでございますね。出ました。新ジョブリーパーでございます。はい。Last but not least, this is our new melee DPS job, Reaper. まずですね。お伝えしていきましょう。両手釜、新しい武器、両手釜による攻撃、自分自身の攻撃と、自分にくっついてきているアバターという、キャラクターとの連携で攻撃をしていきます。で、最終的にはアバターを自分自身に表示させて、融合するみたいなことができます。So of course with Reaper, they use the scythe, like a double-handed scythe to attack. So you have your own attacks that you are unleashing, and then you have the avatar that will also attack at the same time. So you're attacking in tandem, and then plus you will be able to service the avatar's vessel, and so you allow for it to kind of possess you to unleash even more powerful attacks. 続いての項目どうぞ。で、1個だけ、シナジーパーティー強化するシナジーバフ持ってます。Just one job that does this. It's able to grant enhancements to party. Sorry, this is the only like synergy related action that this job has. そう、動画でもね、なんか知人さんかなからなんかね、まがまがしいものを抜き取ってましたね、なんかね。You may have noticed in the video, Reaper was trying to take something out of the bard. It looked kind of ominous. で、移動結構特徴的だったりもするんですけど、どうぞ。特定の状況で、結構役立つアクションとか特徴的な動作をするアクションが結構豊富です。今までちょっとまたタイプが違いますね。やっぱ新ジョブだけあって。はい。
And you may have also noticed this in the video, but some of the movements that the Reaper does is quite unique as well. And so it says here, unique and specialized actions give them an edge in specific combat situations. ざっくりですね、流れのイメージをちょっと口頭でね、まずご説明しようと思います。はい。So just a very rough and sort of general explanation of the flow here. まずこの画面にある2つのゲージなんですけど、1つがソウルゲージ。はい。So if you take a look at the job HUD there, you see two different sort of gauges, but one of them, the top one, is the soul gauge. で、まあソウルゲージを貯めて、アバターと一緒に攻撃ウェポンスキルを使う。その、ソウルゲージを消費してね。And then, so you would charge up the soul gauge in order to unleash different attacks. And this also applies to some of the attacks that you unleash together with your avatar. And that would sort of deplete some of the charge that is built up in the soul gauge. で、そのアバターと一緒に戦うとシュラウドゲージっていうのが今度は溜まるので、それが一定以上溜まるとアバターと融合できるようになるので、最終的にはアバターと融合してさらに特別なコンボをぶっ放していくみたいなのが基本になります。And then once you unleash the weapon skills using your own attacks plus the avatar, then a second gauge starts to fill up. That is the shroud gauge. And with this accumulating charge, then it will eventually allow for you to kind of let the avatar kind of merge with you. You would become the avatar's vessel, and then you are able to unleash even stronger special combos. So that's kind of like the basic flow. どちらかというと、ピュア DPS に近いです。結果。そうなります。So, because of that, I think we lean towards that sort of pure melee DPS. It kind of resulted in that way. 侍の方がピュアではありますけど、侍と同等のピュアメレー DPS とは言わないですけど、ピュア寄りです。なるほど。はい。Of course, our samurai is definitely a pure melee DPS. So it's not quite as extreme as the samurai, but I think it does skew towards that sort of melee, pure melee. じゃあこちらも見ないとわかんないよっていう YouTube でチラッチラッ、まあわからないですね。吉田見ないとわかんないよチラッっていうコメントを見たので実機を見てみましょうか。And I think I see a lot of comments in YouTube, I think, saying that, oh, but we won't understand unless you show it to us, please. Peek. Show us just a little bit. So allow us to show it on the gameplay screen. さあどうぞ。こちらが。あ、鎌持ってる。Yeah. She has size. これどっかのプロデューサー兼ディレクターがステージで来て社長と一緒に並んで写ってる写真でなんだこの会社って言われてた。Oh, this reminds me of a certain outfit that a certain producer director of a game had worn at a certain event and stood next to our CEO and made people wonder, what kind of game is this? ざっとゆっくりちょっと動かしますね。ほい。Just a rough overview and kind of take you step by step. お願いします。準備をします。Sorry, one moment. We're gonna prep. でこれ1個ね、アビリティじゃね、シナジーのやつにかけました。でなんか We've applied the synergistic デバフを ability 入れました。 and applied a debuff. で、
side. いいよ。 I'm sorry, side attack and then Yes. back attack. Oops. I think we ran out of charge, sorry. でこう殴っていくと、まずさっきのソウルゲージが溜まりますね。So as you can see, when you continue to hit the enemy, the soul gauge kind of fills up. でアバターを使っておう。でこんな形でこう難しいの通訳挟むタイミング Sorry, it's kind of hard to jump in with the translations, but でこれでシュラウドゲージが50にアバターを使えば使うほどシュラウドゲージが溜まると思ってくださいね、but again, just a reminder, once you attack using your avatar, the shroud gauge starts to fill up. で、これですね変身します And transform. こんな感じですわあ。 Oh, これちゃんとね皆さんのキャラがこのモードに一人一人なりますんで but yeah, each of your characters will take on its own form, or not its own form, but I'm sorry, it's going to take form, and it'll still be your character. 完全にダークサイドになりました。落ちてます Yeah, now, yeah, he completely fall into the dark side. Yes, totally. これはいい中2って書いてあってちょっと嬉しいですね英語にしづらい。This is very, very emo. でちょっと移動アクションなんですけど、はい変わってましてこのポジションから向いている進行方向に対して前に移動するアクションと、はい後ろに移動するアクションがあります。ほう。So as for a gap closer, there's a move where it'll allow for you to move towards like forward, and then there's a way to move kind of backwards. はい。でその位置にですねゲートを開けておくことができる一定時間勝手に残るんですけど、これでここにゲートのことです。はい。はい So basically, you'll be opening a gate of sort, like a rift that you can go through, and it stays open for a certain amount of time. で、ゲートが閉じる前であれば、戻ることができる。なるほど。So if you are able to move before the gate closes up, you can go back to whatever position you started off from. まあ僕今調整メインで別にリーパー使ってるわけじゃないんですけど調整でリーパー使ってる子はアンチにあらかじめ一旦ゲートを置いておいて、はい。ギリギリまで殴って戻るみたいなことやってました、なるほど。はい Of course, right now we're just making adjustments to it, so it's not like this is a main job or anything. But a way to go about using this gate is to kind of leave it where it's in front of like an enemy of sorts, and then you close the gap towards them, hit them, and then go back. じゃあどうしようかな。そうね。リミットブレイクそうだけど違う。ちょっとここから早いですよ。融合した後。Really quickly after letting the avatar Wow. take over. すごい。Yeah, it's very flashy. 融合するとちょっとプレイ速度変わるので、結構テクニカルですね。で今までのように単体技でゲージを貯めてってよりは
このソウルスライスとか割とチャージアクション使って一気に50貯めて長めにこうソウルゲージを貯めてようやく呼び出してみたいな感じじゃなくて、どんどん切り替えていくことになるんでプレイ感今までとかなり違います。But with the tempo of these different actions that you have to do, it is quite fast. So it does require a lot of like technical aspect of it, and it's not necessarily like a single target all the time. Sometimes it's like a soul slice, and adding some different abilities in there. It's not like an endurance thing. Like you don't like build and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  unleash at one time, but it's quite fast. So I think the play style is quite different from what we had previous with it compared to any of the existing jobs. でもなんだろう、一通り当然全ジョブ触ってますけど、テンポはすごい気持ちよくてね、楽しかったっす。That being said, looking at the different jobs, this one included, the tempo does feel really good. So I think it is quite interesting. これはね、結構やり込んでいただけるんじゃないかなと思います。And so I think the more you get your hands on it and try it out, I think it's something that you can kind of master and try to make the most out of it because it is quite fun. ガス欠にならないようにしていかなきゃいけないんで、だからまあ人気がきっと出るだろうなと思って、もうちょっと優しめにしたかったんですけど、意外となんだろう、いい感じの難しさになったかなとは思うんでまあ練習したらしただけ面白いかなとは思うんで。But of course, you have to be mindful of like resource management and making sure that your gauges are up and you're going through this properly, managing it properly. And of course, with this being a new job, very flashy moves, we expect it to be very popular. And so we were torn about making it a little bit less challenging, so to speak. But I don't know, I think it's a good kind of difficult. And again, it's something that would be fun to kind of master. And the more you delve deeper into it, the more I feel like you can get out of it. まあベースのコンボには方向指定がないんですけど、はい、アバターとやる技みたいな時は方向指定が存在するものもあります。なんかそこはどっちかというと味付けです。はい。Of course, the base combo doesn't require any sort of directionals, but once you start involving your avatar, there will be. So be careful of that. But I think it adds flavor to the different abilities that you're unleashing. 簡単じゃんって今度コメントがあるんだけど、さっき言ったように早く高速移動しながらなんだろう、高速で回さなきゃいけない中で出てくるんで、しかもさっき使ったのどっちだっけとか出てくるんで。そんなに簡単ではなかったですよ。はい。And then we also have those people saying, "Oh, but it's an easy job" in the comments, which is not true. You are going to be moving around the battlefield pretty quickly, and you're also trying to get through your rotations very quickly. So, and you also have to remember, okay, so I've used this skill, so where does it connect to next? So it's not easy per se. 今ね、YouTube でね。LB3 を見せてくれるコメントが始まってる Twitch もそうなんですけど、残念ながらですね、僕今日今使ってるこのメディアツアーのワールドはですね、デバッグコマンドの LB3 フリーが使えないんですよ、残念ながら。I also see comments saying that, oh, we want to see Limit Break 3, but I'm afraid this is in this world that we created for the media tour, we don't have the debug command to unleash the LB3, or we don't have the debug command LB3 freeze. So sorry, I'm not able to show it to you. ただですね、もうすでに公開しているベンチマークトレーラー
の最後にゼノスが使ってるなんかすごいやつがリーパーの LB3 です。ああ、なるほど。はい。But that being said, you may have seen the benchmark trailer, but when you see Xenos at the end and he does this really flashy move, that is the Reaper's LB3. なのであれをご覧いただくと LB3、リーパーの LB3 があこういうやつかっていうのがわかります。はい。So I think that would be a good reference if you want to see what the Reaper's LB3 looks like. はい。ではちょっとこれでまあリーパー終わりにしようと思うんですけど、はい、まあ2時間になるんで、そうなんです。3休憩と。はい。なのでここらで一旦ちょっと手短に10分ぐらい、10分休憩ぐらいを一回挟みたいなと。はい、で休憩明けたら残りの遠隔、シリーズの DPS とヒーラーに行こう。全然4時間どころじゃねえな。おかしいな。数字で言いますと、当初思ってたら今40分ぐらい押してます。はい、いやかかるもんですね。So we have actually clocked in about 2 hours now, and we haven't gotten through all the. Well, we've gotten through the melee DPS, but I think we would like to take a 10-minute break, and then we'll jump back into the remaining DPS. Yeah, we're on about a 40-minute delay at this point, so I think we want to take a quick break. ですので、ここから10分間休憩取りたいと思います。予定外のマジ休憩なので、お供は特にございません。本当の休憩でございます。はいはい、So now we want to have a 10 minutes break. It's pure break, so we have no video to show during the break. This break, so 10分後にお会いしましょう。では、Let's see you again in 10 minutes.
はい、戻ってまいりました。はい戻りました第66回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブ、ジョブのご説明を続けております。Welcome back to the Final Fantasy 14 letter from the producer live number 66. We are now explaining the job changes. はい。さあ続いてまいりましょうか。行きましょうか。続いてはごめんね。遠隔物理 DPS です。はい、So our physical ranged DPS. ですね。はい。じゃあまず共通点からなんですけど、まあ遠隔物理の共通点としてはさっきお話しした基本武器の性能を上げてるんでというお話になっております。And so for the physical ranged DPS, and this goes across all of the jobs within this role, the parity between the physical and magical damage attributes of weapons will be at the same. And then, it's just similarly to what we had explained about how we're bolstering the physical damage calculation numbers. はい。まあそれぞれがオーソドックスに進化している感じなので、まあこの後説明していきます。And each job is just they have been updated accordingly in a fairly orthodox manner. So we'll just jump into each individual ones. で、共通しているポイントとしてもう一個あって、ダメージ軽減系のバフですね。パーティーバフ。は3ジョブともリキャストが90秒になってます。But there's one additional point that applies across the physical range DPS jobs is that any sort of buffs that mitigate damage, the recast timer has been adjusted to 90 seconds. さあ、では銀融詩人からいきましょう。はい。Okay, so jumping right into Bard. はい、どうぞ。まず既存3種類の戦火アクションから派生する、パーティーバフアクションを追加しております。Says each of the 3 songs will make available a new action that applies a party-wide enhancement. 歌によるね支援を結構リクエストされる機会が多かったので、はい、既存3つの戦火アクションから派生して効果内容がねこうさらに上昇していくみたいなパーティーバフを追加してます。So of course there has been a lot of feedback and requests for
more like abilities that would allow for like support using songs. And so we wanted to take the existing 3 songs that the Bard has in its kit and kind of add a sort of party buff and something that would enhance its effect. で、まあ Apex アローから発生する新アクションが追加されてたりします。And then a new action will be available upon execution of Apex Arrow. 旅心のメヌエットとかバトルボイスがリキャスト120秒合わせになるなど、細かく調整が行われています。And then other adjustments include Wanderer's Minuet and Battle Voice recast timers have been adjusted to match 120 seconds, and other various adjustments have been made. ちょっと待ってね。はい。Sorry, one moment. はい、はい、大丈夫です。まあ、詩人はそんなところですね。はい。で、続いてコメントでも変えるとこあんまねえだろうって言われてる貴公子なんですが、はい、貴公子に行きたいと思います。And then next up is I'm seeing comments that, well, machinist, there's really not much you can change with the machinist, but we'll talk about the machinist anyway. まあ一つ目、機械をモチーフにした新アクション、回転のこぎりが追加されてます。強そう。So the first one, a new mechanically themed action called Chainsaw will be added. で、あとはですね、動画にもありましたオートマトンクイーンに新しい攻撃アクションが追加されてます。And then this was featured in the video as well, but a new action will be added for the automaton queen. そうですね、他だと整備が、2チャージのアクションになってます。And then in other changes, reassemble is now going to be chargeable up to 2 charges. で、こちらはですね、管理が必要なので、溢れないように、適時使っていただく必要が出てきます。And of course, with this ability being charged, you don't want to waste once it's charged up. So please make sure that you are kind of strategically placing it and allowing to build up as needed. あとは本当主に新技追加で、まあ、少ないホットバーで快適にっていうところは、変わらない形にしてあります。And then the rest of the adjustments are primarily just new actions being added. We have not changed the concept of trying to keep the number of abilities that are assigned to your hotbar and still play comfortably. はい、貴公子も以上となっております。はい。Okay, so that's it for the machinist. 続いて踊り子ですが、こちらどうぞ。Next up is the dancer. ウェポンスキルで、付与されるリバースカスケード自己化とかのバフがですね、単体と範囲で共有化されるようになります。Weapon skill effects such as Flourishing Cascade will now be shared across single target and AoE skills. 他にはですね、どうぞ。まあ、この辺のテクニカルフィニッシュ、インプロとかですね、攻めの単語からさらに発生するアクションというのが今回追加されています。And then new actions will be available upon the execution of technical finish, improvisation, and devilment. 踊り子はバファーのね要素が強い DPS として、まあ、そのまま進化してます。はい。So of course with the dancer, it does allow for different buffs to be applied, or they allow for applying different buffs to your party members, and so we've kind of kept that direction with the update here. まあ、単体とさっきお話したように、ね、単体と範囲で面倒だったプロックの、管理を統一してあります。
And then, as mentioned earlier, the different pucks that are applied sometimes, and it was rather a hassle because you had to differentiate between like single target versus AOE, and some of the pucks that had to be managed between those was made or is going to be made simpler. でですね、快適性をね今回向上させるために、単体アクションのみ、ダンスのステップアクションにこう切り替わってたんですけど、ダンスモードに入ると、今回範囲攻撃も同様に、ステップアクションに置き換わるようになってるので、ホットバーを切り替えね、範囲と、単体で分けてた人は範囲側でもそれができるようになるので、かなり楽になるんじゃないかなと思います。はい。And so, because we tried to make things a bit more smoother in terms of like executing your different rotations. Previously, whenever you were doing a single target attack and your hotbar switched to the different step actions, and you'd have to switch over because AOE does not have that kind of simplicity. We actually updated it so that you don't have to worry about it with the AOE attacks. It's in a similar system where it'll switch into that sort of dance step action mode where the buttons will be replaced by the necessary next steps. So I think before, if you had sort of had to manage like two separate hotbars for single target versus AOE attacks, I think it makes things a lot more simpler. Yeah. であとはですね、ダンスを成功させると付与されるエスプリっていうのがあるんですけど、踊り子本人だけ今回から、確率で蓄積じゃなくて、本人だけ確定で蓄積するようになっております。はい。And then, of course, there's a spirit, which is applied sometimes when a dance is successful, and it's applied. Sometimes it's applied to yourself at random, but we've changed it just for the dancer themselves. It's going to, a spirit is going to build, it'll be guaranteed to build. 大体踊り子そんな感じです。はい。Okay, so that's it for dancer. 詩人が本人に影響がないってやつはね、まだギリまで調整してるんで、今はちょっと明言を避けさせてほしいです。はい。People were talking about with the bard, doesn't seem to take any sort of effects on the self. I'm afraid we are still making adjustments still, so I can't confirm nor deny on that point. はい。コメントでごねればいけるかって書いてますけど、ごねっても無理だと思います。そういう問題じゃない。僕ら別にそういうので調整してるわけじゃないんで。Some people are commenting that, oh, maybe we can negotiate by commenting on here. I think it's a little too late for that. That's not what what we base our decisions on. I'm sorry. 違うんですよ。なんかコメントでね、詩人だけなんでって言われるんですけど、そこの火力上げると全体を落とさなきゃいけなくなっちゃうので、別に全体バランスから知ってるんですよね。踊り子もね、本体火力もっと低いわけで、はい、そこはバランスなのでご容赦ください。はい。And I do see that people are commenting on, oh, why is it just barred? Why it's not fair? But I mean, this affects the damage that is being dealt, and we do need to look at it from a balance perspective. We also made adjustments to the dancer too, where some of the damage has been sort of adjusted as well. So please understand. はい、では次いきますよ。いきましょう。はい。遠隔魔法 DPS ですね。こちら共通項はですね、シンプルにアドルのお話で、アドルにも、さっき牽制に、魔法ダメージ軽減の効果を少しつけますよと言ったのと、今度は逆でアドルには、物理ダメージの減少効果を少しだけ、入れることにしました。
So with magical ranged DPS, of course there is the major change would be to Addle, kind of similar to what we've done with Feint, where it adds just a little bit of magic damage mitigation or reduction. With Addle, it'll allow for just a little bit, but some reduction of damage in physical attack. さあでは各ジョブの話に移っていこうと思います。はい。まず黒魔導士です。So going into the individual jobs, first is the Black Mage. まず一番でかい変更点がですね、エノキアンが特性に変わりました。アストラルファイヤーかアンブラルブリザード中が付与されれば自動的に、エノキアンも発動するようになってます。So I think one of the most major changes is that Enochian will be a trait that is automatically applied while under the effect of astral fire or umbral ice. ここはちょっと悩まなかったわけではないんですけど、やっぱりこれが分かりにくさをさらに生んでたり、なんだろう、プレイヤーの間のこう火力差を結構生んじゃってたので、ここはそうすることにしました。はい。And this was actually a very hard decision, or like it did require a lot of thinking, because while it was it was causing a disparity with the player's skill. So we decided that we were going to make the update. で特定の状況で続いてですけど、アストラルファイヤーとアンブラルブリザードを切り替える、さらに特定の条件がある中でアストラルファイヤーとアンブラルブリザードを切り替えると発動できる、すごい魔法が、炎と氷が合わさって最強に見えそうな魔法が追加されてます。And under certain conditions, swapping between astral fire and umbral ice will make new actions available, one of which is a fairly cool looking, it looks like a combination of fire and ice kind of a spell. 黒魔導士はやっぱり侍同様にピュア DPS として戦闘進化してます。蘇生も持ってません。はい。はい。And with the Black Mage, of course, kind of like the Samurai, we wanted to kind of evolve it as a pure DPS. Of course, no raise capabilities. でやっぱりさっきお話したようにね、初心者の方にも火力格差がちょっとね広がりやすかったので、エノキアンを特性化してます。And of course, going back to Enochian, it was quite hard to grasp for certain players, especially those who are unfamiliar with the different the Black Mage actions. And it did cause a disparity between the damage dealt. So we have decided to change Enochian to be a trait. 他にはですね、ファイガプロックとかサンダープロックの継続時間、プロックの継続している時間ですね、を伸ばしてあるので、ちょっと折り返しでやらなきゃいけないこと今回増えてるので、その分サンダープロックの継続時間を伸ばしたりしてます。結構この辺小手先のテクニックが効くようになってるので、お試しください。And then the proc that is applied whenever for Fire 3 or I'm sorry, Fire 4? Sorry, Faiga is Fire 4, sorry. And Thunder. And the proc that is applied whenever those are in effect has been extended because it helps with the rotations, and there are more things that you need to be doing in your different like skill sets and going back and forth, and some of the repeated steps that need to be done has kind of increased. So I think it helps with if these procs are on a bit longer, so that there's room to kind of make use of that. あとはですね、ファイラとブリザラどうなったんだろうっていうコメント見ましたけど、ファイラとブリザラはですね、上位の魔法が登場してですね、範囲の
半焼きのローテーションが変わります。はい。And then Fire 2 and Blizzard 2 is going to have like a one step higher to that, so that your AOE rotation will change. ついに魚が登場するのかって言われてますけど。Are we going to have a 4 or 5? そう日本語名だとね、英語とかはね、4、5とかなんですけど、ね、日本語だとね、どうするんだろう。これ実はですね、FF 委員会で議論をしました、ね。どうしよう。So you got to understand with the Japanese names, and you may be familiar with this, like Fai-a turns into Fai-ra, Fai-da, or Fai-ga, and then we have different tiers and different suffixes that we put in the Japanese language. And once you get to a certain point, you have to start making up some of these suffixes, and we had to bring it up to the Final Fantasy brand committee and make sure that they're kosher with it, and we had to like debate about this. だって魔法の系統を増やすってだって FF の歴史上結構重要なわけですよ。で結果、現委員長の北さんが、そこまで行くの14ぐらいだから、もうお医者さんが思い切って作っていいよって言われてマジか。And you know, because the franchise is very, we have a long running history, and having that sort of additional tiers to these magic spells is actually a big deal, because it's kind of breaking history. But the current sort of brand executive, Mr. Kitase, was very kind to say, well, the only people who go a higher tier beyond what was already established is 14. So, Mr. Yoshida, I will trust it. I will trust your judgment to come up with a nice suffix. そう言われた私、日和りまして。そうでしょう。日和りまして、今回ファイラの上位はハイファイラ。わあ、ひよったー。But that made me scared on it just freaked me out at the on the flip side. So I went with high fire. まあいずれ数字だけなんで、まあどっかで踏んでなきゃいけないですけど、今回じゃなくていいやと思って、ちょっと寄りました。And I mean, one of these days, yes, we will eventually have to expand further out in our tiers, and we will have to come up with a nice sort of suffix to add on to there. But this time, I think I kind of chickened out. みんなね、見損なったぞ吉田とかね、そのひよってんなとか結構コメントあるんですよ。いいっすか？でも僕がね、仮にですよ、このためにファイ魚ってしたとしますよ。そしたら毛ある魚とかですからね、今後全部。そうね。それは困る。いいんですね、それで。And I see comments on the Japanese side. Oh, you chickened out, Yoshida. but let me, to be fair, like if we add like say a gyo suffix and like it's by gyo, anything that's like a tier 4 or tier 5 magic is going to be like cure gyo, you know? そうなんですよ。まあなんで今回はちょっと、私いろいろ考えまして、なるほど。そこに無難に落としておきました。So after much thought, we have decided to settle on that. あとはちょっと話を黒魔同士に戻すと、激星魔が2スタックのチャージアクションになって、で30秒でチャージするんで、これも結構腕に差が出てくるかな、使いどころって感じですね。はい。And I'm sorry, there's another charge action for Black Mage that has been added. Another charge has been added to that stack. ゴレンマは一応言ってみたんだけど、却下されました。And then there was comments about, well, what about an additional like a multiple casts, like a five consecutive casts, and I proposed the idea, but it was rejected.
まあでも黒はタイムラインに合わせていく面白さが一番面白いところだと思ってるので、そこはそのまま残した感じです。一緒に苦労していきましょう。But with sorry, going back to what Yoshida-san said about Gekisema, that's Sharpcast. Sorry, Sharpcast has an additional charge now with the update. But in any case, with Black Mage, it is trying to match your different spells according to the timeline of the battle. So that challenge still remains, and I think it still sort of lives up to that. さあでは続いてのジョブ、赤魔同士に行こうかなと思います。はい。Okay, next item is the Red Mage. 赤魔同士はですね、まず1個目、スコーチから、派生する新アクション。これ動画で見ていただいてるんですね。はい。First one is a new action will be available upon execution of Scorch. I think you've noticed that in the video. であとですね、次のバルフレア、バルフォーリー、スコーチを範囲攻撃に変更してあります。なので範囲ローテーションからも発動できるという感じになってます。はい。And then the second point is Verflare, Verholy, and Scorch will be changed to AoEs, available as part of AoE rotations. であとはですね、ちょっと防御バフの結構パーティー用のですね、はい、結構強いなと思ったんですけど、これが入って割とねサポート側によりイメージがシフトしてる感じですね。And then the third point is a defensive party-wide enhancement will be added, which I think is pretty powerful. So you can also help out in a support sort of way. その名もバマジック。バマジック。バマジック。ほう。のが追加されてます。今英語名調査中です。まあもう出てるわ。大丈夫か。じゃない。バでバマジック。ごめんね。発音悪くて。バ。Magic barrier. 英語は普通です。配りやんかい。We were expecting something like burn magic or something like that. ですね、赤魔同士細かくいろいろ調整されてます。新魔法の追加はもちろんなんですけど、大きいのはですね、ウェポンスキルである魔法剣各種、ブラックマナ、ホワイトマナの消費量が減ってます今回。So with the Red Mage, there are a lot of granular changes that have updates that have been made. Of course, we have added new spells, but we have also adjusted the weapon skills and the different sort of the magic sword, the black mana and the white mana depletion amount has been reduced. でマナフィケーションを使ったら、もうそのマナフィケーション1回分で、フルコンボまでいけるようになってるので、開幕のバーストはかなり速くなりました。はい。And then with manification, you are able to do like one combo with it. So the burst that you can have at the start of a battle definitely is quicker. ただまあそのままだと魔法剣の回数が上がりすぎて、それはそれでキャスターっぽくなくなっちゃうので、各、魔法を使った時のホワイトマナとブラックマナの増加量っていうのを下げることによって、全体の頻度は変わらないようにしてます。But that being said, if it's done as is, of course, the spell blade frequency becomes a lot. So we made it so that we adjusted the white mana and the black mana, like the increase of those two different manas. で、なのでまあ魔法剣の頻度が上がりすぎるっていうことはまあもちろんない。ただマナフィケーション使うと一気に増えるし、まあ溢れさせることもないと思うので、こ
そんな感じです。はい。So hopefully this doesn't make it so that the spell blade frequency goes like way too much. But still with the manification, we do have the mana kind of filling up, and you should hopefully not waste the mana that is accumulated. でですね、ステージによって使いづらいというのと、フィードバックも多数あったので、ようやくかって言われるとは思ってるんですけど、でプラスマンとアンガジマンの威力が同じになったので、移動に必要かそうじゃないかで使い分けてください。なるほど。はい。And then, of course, there was quite a lot of feedback about this and mention about how it's difficult to use at times. So the placement as well as engagement. The potency of these two will become the same. 他にはエンボルデンのリキャは、120秒で、マナフィケーション110秒っていう感じ。そこはエンボルデン変えてないですね。はい。Then Embolden recast timer is 120 seconds, and then manification is 110. So Embolden should not have been changed. いや、コメントでね、なんかデプラス芸人はじゃあどうしたらいいんだよって、そんなのあれですよ、アンガジェマンのアクション入れなきゃいいんですよ。デプラスにこだわりがあるなら。The people who are complaining about like what displacement and engagement and swapping between and choosing the proper one. Well, if you are particular about the placement, just use the placement then. はい。赤魔導士こんな感じでございます。So that covers the red mage. さあ、そして、ほぼ新ジョブになった召喚士をご紹介します。はい。The next up is, I think it's changed to basically a new job, and that is our summoner. もうほぼ新ジョブだとすいません思っていただければと思います。But again, yeah, if you could look at this from a completely new perspective, it's changed quite a lot. So I think you can consider this a new job almost. まずはというわけでジョブのメカニクスを大幅にリニューアルしております。Of course. So that being said, significant changes to job mechanics has been made. さらにですね、ドットが全部なくなりました。And then all actions applying damage over time will be removed. 新生14以降ですね。これは召喚士ではないドット士だと言われ続けておりまして、ついにドットが全部なくなります。はい。Since A Realm Reborn, a lot of people were saying this is not a summoner, it's just a dot placer. And so we've removed it. はい。そしてですね、エギではないイフリート、ガルーダ、タイタンを召喚可能になっております。はい。Next is able to summon Ifrit, Garuda, and Titan, and not just Eggies. ただこれですね、イフリートルビー、タイタントパーズ、ガルーダエメラルドと言ってですね、バンシン読んじゃいけないからね、そんな気軽にね、なるほど。の場合ね。なんでそこにその力を、ね、移して出てきてるみたいなイメージだと思ってください。But that being said, these are Ifrit Ruby, Titan Topaz, and Garuda Emerald. So we are not literally calling forth these primals, of course, because it's too dangerous in the world of 14 to be summoning primals. So the concept is we are sort of transferring their energy, so to speak, into these different sort of jewels, so to speak, and sort of calling those forth. はい。で、その3番神を呼ぶと
本人召喚師本人にエーテル属性が付与されるので、その力で召喚師自体のモードが変わるようなイメージになってます。なるほど。By summoning these different sort of summons, the summoner, him or herself, will gain the sort of elemental ether and sort of switch into different modes. で、ですね、まずやっぱり召喚師っていうイメージに沿うように今回本当に大幅に、変更させていただきました。はい。So with this update, we really tried to bring out that sort of feel of a traditional summoner. で、流れなんですけど、デミバハムートを召喚すると、今まではデミバハムート召喚、フェニックス召喚、なんかこうダウンタイム、なんかもうひたすらルイ打つしかねえみたいな、レンジャーみたいな状態だったのが、大きく変わります。So in terms of the rotation or the flow of the summoner, of course, up until now, you would have called forth the Demi Bahamut, and then it goes away, and then you call forth the Phoenix, and then you have some downtime where you're just casting Ruin or Ruin 3, or like just doing that until you've accumulated enough to summon them again. で、デミバハムートまず呼ぶと、属性エーテルを3つもらうので、その力を属性エーテルを使ってさっき言ったイフリート、ルビー、タイタントパス、ガルーダ、エメラルドを召喚してその属性の力でまず戦います。And so with this updated flow, of course, you will call forth the Demi Bahamut, and then you will obtain this elemental property, so to speak, and then you will be able to summon Ifrit Ruby, Titan Topaz, Garuda Emerald, and then you would fight using the elemental properties of those different summons. で、その後フェニックスを召喚すると、フェニックスからもまたエーテルを3つもらえるんで、また3種を使ってというのが一連の流れになります。And once you've depleted those 3, and then you would call forth the Phoenix, then you would receive again 3 elemental properties, and then you are able to summon these 3. I don't want to call them primals, but they're the summons that you can utilize those 3 elemental properties again. で、イフリート、タイタン、ガルーダってどの順番で呼んでもいいです。で、それぞれ召喚師に付与される特徴が違うので、ボスのタイムラインに合わせて先にこれはタイタンから行こうとか、今回はイフリートにしようとかっていうのを考える余地としての入ってます。なるほど。And of course, we have these 3, Ifrit, Titan, and Garuda, but there's no specific order that you need to call them forth. So depending on the battle timeline, you can choose, let's say you want to do Titan first, you can do that. You can quickly, or you can be flexible between those 3. で、置き換えアクションを駆使した結果、COI コン数は激減しました。And then also part of the adjustment was to kind of consolidate some of these actions. And so the icons that are being used in your hotbar will be quite significantly condensed because these will switch out depending on the different actions that you're taking. で、めちゃくちゃ悩んだ末に、リザネクアドを押しました。And then so after a lot of debate and a lot of discussion, we did decide that we will keep Resurrection. 押しましたよ。なんかめっちゃ変わったんで、めっちゃ変わったのになくなんのかよって言われると申し訳ないなと思ったんで、今回は首の皮一枚で残りました。And with this significant change to Summoner, and people are being, I don't know if people would be shocked with the changes, but like on top of that, having Resurrection being removed, people might
really get upset. So it lived by the skin of its teeth. Resurrection is still there. フィジクさんも残っちゃいまし Physic too. It's kind of stayed behind too. はい。た。さあじゃあもうわからんというお声が多いので、実機に行こうかなと思います。And I'm sure people are wondering, well, I don't understand with all these words. So let's look at it on the gameplay screen. よろしいですか。どうぞ。はい、お願いします。こんな感じですね。はい。召喚師です。サムナ、でここでまず先にちょっとエギミラプリの話をしておいてもいいですか？はい。And before we dive into actual gameplay, I would like to talk about Eggy glamours, actually. ですね、今回、呼べる、召喚獣が増えるということで、はい、全ての召喚獣に対してまず、サイズの変更ができるようになってます。And so with the number of summons you can call for, we have made some adjustments, one of which is to change its display size. ただこれあくまで自分から見た時のなので、術者というよりは周りの人がやらなきゃいけないので、それは変わってません。But that only affects you as the person like calling forth these summons. So yeah, it only affects how you are able to view these. で、今実はここにカーバンクル出てるんですけど、はい、召喚師自身のレベルが上がっていくと、ここがイフリートエギになったりするんですけど、僕はカーバンクルの方が可愛くて好きなので、これエギミラプリしてあります、カーバンクル。あ、なるほど。はい。So of course, with right now we see the carbuncle appearing on the screen, but you may be familiar as the player character goes up, this Eggy would turn into like an Ifrit, but then right now I like the look of carbuncle, so I have glamored it to a carbuncle. まあでもそんなもんですかね。まあ呼びますよね。はい。半分こ出ました。半分こ出ましたね。We have summoned the Demi-Bahamut. でここに3つ分かります？この鎖に繋がってますけど、はい、解放されました。で、こうなるとこの3つの万神が呼べるようになります。どれからでもいいです。And then, of course, with that, you get the elemental properties. I hope you can see it under the gaze. There's like 3 jewels kind of chained up, and now those have been unlocked. And so that shows that you are able to summon Ifrit, Titan, or Garuda. で呼び出すとエーテルが付与されてカウントダウンが始まります。で2スタックのアクションが付与されているのでイフリートの技を使います。なるほどね。So once you call forth these elemental primals, you do get that sort of ether applied to you, and then you see that there's a 2-stack action, and so you are able to execute Ifrit's actions. これ今のはイフリートのエーテルをもらったので、詠唱時間が長い代わりに強力な炎の魔法が2発使える。あと突進と追撃っていう攻撃が使えるようになります。イフリートのモードとして。はい。And so we were looking at Ifrit's actions, but with the elemental properties or ether obtained from Ifrit, while cast time is long, it is a very powerful fire-based spell that you can cast. And then there's also like a rush sort of attack that you can do. And this is the Ifrit actions that is available. でここはやっぱり詠唱が必要なアクションになっているので、ギミック処理をしなきゃいけないタイミングでイフリートを呼んでしまうとロスになるので、他のものにしましょうとか、動かなくていい時にイフリートを使うようにしようとか、そのあたりはうまく考えていただければいいか
Well, this kind of ties into what we mentioned about timelines, but with Ifrit's action, one of this requires for you to cast, and it's a fairly long cast time. So say you're in some kind of fight where there's a mechanic where you have to move, then you would lose the opportunity to cast the magic. So perhaps you'd want to time it so that you don't need to move around to process some kind of mechanic, or you'd have to be pretty mindful of when you activate these. で実際に召喚をした瞬間インスタントで召喚するんですけど、登場した時に利口技を一回バーンってぶっ放してはくれます。And then, of course, when you are calling forth these summons, it's an instant, but there is usually like a starter move that it unleashes when it's first summoned. で、タイタンを呼びます。Okay, so now we're calling forth Titan. かわいい、ちっちゃくしちゃう。I set his size to be small, so. で、今タイタン Guys are small. 使えるようになったんで、こっちは。おう。So let's take a look at what we can 挟 do. むんですよ。 Smashing from two sides. で、これは回数じゃなくて時間なので、もうひたすら打ちまくる。で、これはもう全部インスタントなんで、移動がすごい楽です。And with Titan's moves, it's actually interesting because it's within a timed section that you can unleash unlimited numbers of times of his moves, and it's all instant. So you can move around and cast at the same time. で、ガルーダを呼ぶと、設置型のダメージ효과を置きつつ、これはもうインスタントキャストなんで、これも移動かなり、機動力がだから高いです、相変わらず召喚は。But with Garuda, hers is more of like a placement damage, and this is also instant, and so you can move around as well. I think Summoner does have like a good bit of mobility. で、フェニックスを召喚するとまた3つ付与されるので、フェニックスが終わったらまた使っていく感じになります。And then once you've gone through that round, and then you call forth the Phoenix, you will obtain the 3 elemental properties again, and so you can utilize these elemental primals again. ちなみにこの3つの、召喚モードは、やっぱりそのタイムライン内で3つともそうは言っても使わないと軽く出ないので、なんかもうとりあえずタイタンだけ使ってきゃいいやみたいなのやると目も当てられないことになるので、で、デミバハムート召喚と、フェニックス召喚の間にやっぱちゃんと使い切らないともったいないことになっちゃうでしょ、リキャストタイムが。なのでそこは必ず組み立てが必要になってくるので。なるほど。はい。With these 3 summons that you can do, of course, you need to utilize these in the battle timeline, or else, of course, you won't be dealing very much damage at all. Like, you can't just lean towards, oh, I like using Titan only, so I'll use Titan only, or you will not be able to deal much damage at all. So whenever you do cast your Demi Bahamut and the Phoenix, and the elemental properties that you attain in between those is something that you don't want to put to waste. Make sure that you are utilizing these and sort of building your strategy so that you can utilize those 3 within the recast. はい。大体そんな感じでございます。かなり試行錯誤して作ったので、いいところにね。落ちたのではないかなとは思っておりますが、当然そのドットがなくなった分はね、通常の栄唱火力へ全部持ってってるんで、ちょっと機動力高いからなって思ったんですけどね、機動力の高さも売りだからな、もともとそこはちょっとやっぱりもともとね召喚が好きで使ってくれてた人ってたくさんいると思うんで、そこまで変えちゃうのはなとか、考えつつ、はい。
ね、また結構栄称増えるとさ、吉田黒の巻き添えにしやがってって言われたくもあんまないしね。But yeah, with the summoner, there was a lot of trial and error and a lot of debates to get it to where we got it. But I think we were able to get it to a good point. Of course, with the removal of all the dots, we did try to skew back to having the summoner have their damage kind of come from the different casting of the not the spells, but like the different summons that you're bringing forth. So, and we also looked at just how mobile the summoner is, but at the same time, it is the charm of a summoner is the mobility of it. So I think we were, and there were people who were choosing the summoner because of such mobility. So that was another point where we had to rack our brains. But we didn't want to make it so that we're casting all the time either. I can already imagine the comments from players saying, "Oh my gosh, you're turning us into the mod page. Like you're kind of dragging us into this, Yoshida." So I wanted to avoid that as well. さあでは、以上でキャスターでした。はい、ありがとうございます。では最後ヒーラーロールのお話いきましょう。Okay, next up is the healers. まずヒーラー共通項なんですけど、各ヒーラーに新しい単体バフの付与アクションを追加しております。単体バフですね、これ。So the first thing is new actions that apply single target buffs will be added to each healer, and emphasis on single target buffs. でそれからですね、全体的にヒーラーの攻撃魔法の詠唱時間が短くなっております。And then overall, we did reduce the cast time for offensive spells. そしてですね、全ヒーラー待ってた、リミットブレイクの効果範囲がですね、50メートルに拡大されました。And then limit break area of effect will be expanded to 50 yalms. And I hear Foxclaw clapping. 届いてねみたいな、ナイス LB 届いてねみたいなやつがなくなるんじゃないかな。あれは悲しい。We will finally avoid situations where people are like, "Oh yeah, great LB, but I was not in the area of effect." で、まあ今回その以前からお伝えしていたように、ヒーラーロールに関しては賢者を加えた4ジョブでピュアヒーラーに、バリアヒーラーにという、バランスになります。But also with the healers welcoming the new Sage job, we will be splitting it up with 2 jobs being a pure healer and then 2 jobs being barrier healers. 基本攻撃魔法の詠唱時間は軒並み 1.5 秒になってます。はいはい。And then for the offensive spells, like the primary offensive spells, they're in general going to be a 1.5 second cast time, which is pretty quick. まあアビリティがねかなり増えてきて、アビリティを使う機会が多いので、まあグローバルクールダウンにどうしても食い込んじゃってすごい気持ち悪いストレスっていうところがあったと思うので、そこを軽減するために詠唱時間を短くしてあります。With needing to execute abilities, it tended to, like casting tended to sort of eat into the global cooldown time. And I'm sure people were very frustrated or would have been very frustrated with it. So we're hoping that by sort of reducing the cast time for basic attack spells to 1.5 seconds, that would reduce the frustration and stress. それでは白魔導士からいきましょう。はい。Jumping right into White Mage. 白魔導士はですね、もう正当進化オブ正当進化以外の何者でもございません。効果も見た目も特徴的な、リリーを設置するという設置型の回復アクション、これ非常に便利で強力ですが追加されております。So with the White Mage, this is just a simple update
as simple can be. Let's see, it reads a functionally and visually distinct restorative field action will be added. ピュアヒーラーに該当します。はい。And of course, White Mage will fall under that pure healer category. ホーリーのジョイ、はい。ホーリジャだったかなが入るんで、そいつでもリリーが咲くっていう。なるほど。And then a higher tier for the holy spell will be added, and so that will also contribute to the accumulation of lilies. で、非常に残念なお知らせなんですけど、アクアオーラさんがついに解雇されてしまいました。あらあら。And then one unfortunate news with the White Mage is that Fluid Aura has been relieved of its duties. あとはですね、ディバインベリゾンがチャージアクションになってますね。はい。Then another update would be Divine Benison will become a charge action. 白魔導士に関してはもう本当に今までの操作感のまますんなり扱えるアップデートになってると思います。But yeah, with the White Mage, it's pretty straightforward. I think the controls will feel as it was, and it'll be a fairly smooth transition with these updates. はい。はい。では先へ進みます。続いては先生術師です。Moving on to Astrologian. 先生術師はピュアヒーラーに寄せることになりました。So with the Astrologian, we are going to skew it more towards a pure healer. ダイアナルセクトとノクターナルセクトを削除して基本的な回復アクションの性能をダイアナルセクトの時の効果に、変更してます。So the diurnal sect and nocturnal sect will be removed, and basic healing actions will be adjusted to have the same effects as they would have while under diurnal sect. ただこれ、ニュートラルセクトってアクションあるんですけど、そのニュートラルセクトの効果中のみバリアアクションが使えたりっていうことが先生術師の特徴として、あったりします。But that being said, there is going to be an action called neutral sect, which while you are under its effects, there will be some barrier actions that you can use. で、あとはディビネーションの効果を変更してます。And then we've adjusted the effects of divination. ディビネーションによる範囲よだめ上昇バフが、カードの引き運にすげえ左右されるっていうのが、ストレスだったのでこのあたり条件を見直しています。The effects of it was really affected by the luck of the draw, so to speak. So it has been adjusted. 通常で使えるようになるって感じです。はい。Basically speaking, you can use it in like normal circumstances. で、その代わり、カードシンボルに依存する効果を持つセルフバフが付与されるようになるって感じです。なるほど。はい。So while you can use it at any time, what will change is that depending on the seals used, it allows for enhancements to be applied to yourself. で、リドローはですね、チャージアクションじゃなくてドローするたびに1回使えるっていうアビリティになり、あとはマイナーアルカナにも変更が入っています。And then redraw will no longer be a charge action, but it will be changed into an action where every time you draw, you can use it once. And then there will also be a change to minor arcana. あとは動画にもありましたけど、回復と攻撃を結構兼ね備えた、範囲魔法が、追加されてます。And then the other update would be, you may have seen it in the video, but there will be an AoE spell that kind of has a healing capabilities as well as an offensive element to it.
まあやっぱりちょっと ID 行くときに、白馬のポーリーが強すぎだろうっていうところが結構言われていたので、今回、他のヒーラーにも範囲のID 攻略しやすい、ちょっとそれぞれが特徴違うんですけど、範囲を、持たせてます。And this is kind of based on some input that we've noticed whenever people go into instanced dungeon. Holy that the white mage can use is quite strong, and so we wanted to allow for other healer jobs to have something similar. Of course, not their characteristics differ from each of the different jobs, but we did want to have some kind of AOE spell. まあこう議論したんですよ、ここは。本当に全員にもういっそスタンをつけるかとか。なるほど。いやもちろんホーリーからスタンをなくすかとか。いやだけどでもなんか特徴どんどん削れていくのも違うと思うんですよね。なんか全員スタンつけるもなんかもうなんか大雑把すぎるし。なのでそれぞれになんとか特徴を持たせて、なるほどね、こういうニュアンスねとか結構苦労したので、いろいろそれぞれ特徴が違います。はい。This was really quite a point of debate, actually. Like, do we want to add stun to this, or do we want to remove the stun effect from Holy, but we don't want to like kill individuality either. But if we add stun to all of them, then it just seems to be very sloppy. So we wanted to make sure that each job had its own sort of characteristic or like a signature difference between them. So we're hoping that when players get to try it out, they would understand, oh yeah, this is the kind of nuance that you're going for. はい、じゃあ続いていきましょう。はい、続いては学者になります。はい。Okay, next up is the scholar. 学者はですね、ここからバリアヒーラーになりますが、学者は改めてバリアヒーラーとして、調整されてます。Of course, we're moving into the barrier healers now, but with the scholar, we have sort of made adjustments so that they are leaning more towards that sort of barrier type healer. まあ学者もですね、なんかこう大幅に変えるところがあるかと言われると、まあ多少ねペットの挙動をまた調整したりはしましたけど、まあ学者で今回一番でかいのはどうぞ。戦闘時にも効果あるパーティー移動速度上昇っていうバフが渡されます、学者に。これが、ね、実は一番でかい。With the scholar, there wasn't really much we could have changed like significantly. I mean, we did make adjustments, and part of it was changing or updating the behaviors of the pet. But I think one of the most major changes to Scholar would be a unique job action which can enhance the party's movement speed even during combat. いやいや、当然永続じゃないんだよ。ちょっと待って、永続だともう学者必須になるやん、それ。The buff is not continuous perpetually. If it's perpetual, then people are going to be like, no, must have scholar all the time. そんなわけないじゃない。さっき動画でも最後ね、召喚じゃないや、学者チャチャチャって走ってたと思うんですけど、あれ速度アップしてるってこと言いたかったんです。But you may have noticed in the video, like the scholar was running just a little faster towards the end of that job action, and that's to signify that enhancement has been applied. まあいわゆるスプリントと同じ速度が一定時間使える。で、スプリントとは重複しませんっていう感じですね。So it's basically like sprint, where your movement speed is faster for a certain amount of time, but it will not overlap with sprint.
で他だとですね、パーティーメンバー1人を対象とした結構ね強力なバフが追加されてます。And then another update would be there will be a fairly powerful enhancement that can be targeted to a single party member. でちなみに今お話ししたその移動速度上昇が付与されるのはどっちかというとサブ効果で範囲軽減のアビリティなんですね、それは学者に。でさらに移動速度が一定時間上がります。なるほど。And that new action that we mentioned earlier about quickening the movement speed of your party is actually like a fringe benefit of the action itself. It's actually meant to be like a damage reduction buff that applies to like a range, an area of range. まあスプリントとは重複しないんでね、そこは。But of course, it doesn't overlap with sprint. So. はい、召喚もすいません。これぐらいしかお伝えすることがございません。Sorry, that's about all we can share. That's significant for the scholar. さあ、それでは、残る1ジョブ、こちらに参りましょう。Last but not least. はい、賢者でございます。Have our sage. はい。でこちら、バリアヒーラーとして、必要な能力は一通り所持しております。So the sage possesses all the actions essential for a barrier healer. ちょっと変わっているのがですね、敵を攻撃すると同時に指定しているパーティーメンバーを回復するっていう特徴があります。And what's really unique about the sage is that while you are attacking an enemy, you can specify or target a party member to heal at the same time. あとは回復とか回復用のリソースと攻撃用のリソースっていうものが、今回存在してます。ジョブハット出ると思いますが。Then it draws upon unique resources for healing and enhancements, as well as attack magic, as you can see in the job HUD example here. これがですね、じゃあちょっと味方一人をまず指定して、メインでヒールする対象を選ぶ、でかつ敵を攻撃すると対象にヒールも走るよっていう特徴があります。まず。So again, to reiterate, you would designate a party member to sort of heal, and then as you attack your enemy, then whomever you designated will receive healing. カルディアっていうアクションなんですけど、それでパーティーメンバーを一人 MT さんとかをこう指定してヒール受け持ちますみたいな状態にするって感じです。はい。So this is called cardia. Oh, I'm sorry, cardia. And then you would typically, I think it would work well if you specify like your main tank, off tank, as your sort of designated person to heal. 特定のアクションを使うと一つのアクションが、単に攻撃魔法だったのが、ドット付与に切り替わったりっていうちょっと変わった動作をするものもあります。And then there's another unique characteristic where sometimes an action that you execute might be like when you're hitting somebody, an enemy, it turns into a dot also, like a damage over time. で時間経過で付与されるアダーガルっていうリソースを消費してインスタントバリアヒールも豊富にございます。And then there is a resource that the sage uses, which is the Adder's Gall, that kind of accumulates over time, so that you can execute your instant barrier heals. あとはイカロスっていう動画でも飛んでた移動アクションがあるんで、テクニカルバリアヒーラーって感じですね。イメージ。
And then in terms of like a gap closer or like a movement type action, we have Icarus. You may have noticed in the video that the sage is kind of flying. So it's kind of positioned as a technical barrier healer. これね、ちょっと実機でも説明難しいんだけど、一応出してみる？一応出してみるか。So explaining this like even on the gameplay screen might be a bit complex, but I guess we should try it. Try to see it on the game screen. Yes, please. 4。はい、画面お願いします。うん。おい。こんな感じですね。おお。賢者です。It's Sage。ここだけ見るとちょっとゲームがわからなくなるんですね。Just looking at this image, you can't really distinguish like, wait, what kind of game is this again? この剣具の収まり方結構こだわりましたんで。確かに。We were very particular about how these nulas are sheathed. 結構多いっすよ、アクション。うん。There's quite a lot of actions available. で、まずこのパルディアっていうアクション、まあ特徴的なんですけど、これを使ってまず誰を主に回復するかっていう、まあパートナーっていう言い方だとちょっと語弊があるのかもしれないですけど、はい、まあ指定をしていく必要がある感じです。So going back to Cardia, this is quite unique. And so you'll be designating whom you want to heal. It might not be fully accurate to call it partner, but I mean, you're pointing out, you're designating somebody you will be healing. はい。今自分に貼りました。はい。So it's now set to me. で、ちょっと攻撃をしますね。We'll try attacking. ほら、同時にヒールが走ってます。すごい SF 感がすごいです。So as you are attacking, because I designated myself, as I land an attack, the heal kicks in to heal me. サウンドスタッフ的にどうですか？ SE っていうあらやだ SE っていうコメントが非常に出てます。A lot of people commenting on the sound effect. How does it sound to you? Does it sound sci-fi enough for you? 初めて俺も聞いた時結構衝撃だったもんな。It was quite surprising when I heard it when I was doing my checks. そしてですね、このエウクラシアというアクションを使うと、技がね一気に変わったりします。今単純な、攻撃魔法でしたよね。これがアクション使うとモードが変わって、ドット付与の技に変わったりします。はは。So the one which we were talking about where an attack turns into something that can place a dot, that would be the Eucrasia. So once you cast that, an attack changes into something that would allow for damage over time. 普通に使えば技を変更して。なるほど。So it kind of augments the different actions that the sage can cast.
お分かり You see? まあいいかもまあ変わってますいろいろ Augmented and changed. いや使いこなしてもらえれば面白さは保証するんですけど I think it might take a bit to master, but once you do get the hang of it, it is quite fun. ヒーラーをソロで説明するのは難しいです、ね。非常に難しいです。 Yeah, it looks tough to explain healers. 私 I mean, so はい when you are solo. Very true. コメントはですね、もうね、全然あれなんですよね。SE とガンダムの話しかしないですよ、みんな。For some reason. Comments are filled with, oh, the sound effect, or it's like Gundam. まあ、というわけで、本当テクニカルバリアヒーラー、ちょっと今までとやっぱり本当にまた違ったタイプのヒーラーとして、なんだろう、極めがいがあるというか、形になってますので、ぜひですね、我こそはと思う方はですね、今回、まあ、賢者と、それからメレンディ TS にリーパーが追加されるので、どっちも結構また新しいメカニクスを持った特徴的な処分になっているので、ぜひ、遊んでみてください。はい。はい。 But あり yeah, がとうございます。あ、ごめんなさい。 in any case, the Sage is definitely a technical that barrier healer, and I think there is a it's worth sort of mastering the skill set that the Sage brings to you. And then of course we have the Reaper joining the melee DPS, both having very unique mechanics and very characteristic, and very unique. So we hope that people will enjoy this and try it out when it comes out. はい、ありがとうございます。Thank you very much. そうします第1部、ジョブ関連調整パートはこの辺でということですかね。そうですね。はい。So this concludes the first part of today's letter life, the job adjustments. Yes. いや、ここまでで第1部ですよ。第1部です。We're just barely done with the first part. あと2部あんで。あと2番。So we have 2 more parts after this. 大丈夫、大丈夫ですよ。はい。では第2部に行く前に、ここで一旦休憩にしましょう。改めて休憩を挟みたいと思います。で、ここまでいろいろご説明しましたので、ここで改めて、休憩のお供にですね、ジョブアクション動画を改めて流します。なので自動的に、休憩は20分休憩です。はい。なので今の情報を改めて頭の中で整理しながら、改めてジョブアクションとか見ていただければと思います。So before going to the second part, pattern adjustments, we want to take some break. And then for this break, we will replay the job action video again. So with the explanation for each job in mind, please check the job action video. So the length of the break this time will be the 20 minutes. はい、ではよろしいでしょうか。それでは改めてビデオを見ましょう。So let's check the video. どうぞ。
はい、戻ってまいりました。戻ってまいりましたファイナルファンタジー14第66回プロデューサーレターライブをお送りしております。So, welcome back. Yeah, we are back. Now we are running the Final Fantasy 14 Letter from the Producer Live number 66, explaining the lots of new features for our next expansion Endwalker. はい、ということで、ここから第2部をお送りしていきたいと思いますが、よろしいでしょうか。最初にですね、前半のちょっとフォローが1個あってですね、召喚師のエギミラプリの話をレベルが上がるとカーバンクルが他のエギになっていくので、姿をカーバンクルに戻したりできますよっていう話をしたと思うんですけど、ごめんなさい、あれ逆で、カーバンクルがもう全基本にいて、これにイフリートエギミラプリをしたりとか、姿を変えられます。すいません、もう召喚は何度もちょっとひっくり返してきてたんで逆に覚えてましたということなので、まあいずれにせよミラクルできますっていう話でした。はい。Apologies. We wanted to clarify or make a correction on something that we had mentioned in the first half, where we were talking about the summoner and the Eggy. But we mentioned earlier about how once you level up, your Eggy turns into like Ifrit and whatnot. I actually had it backwards. Apologies. It's Carbuncle is the base form, and then you can glamour it to look like Ifrit, etc. So apologies for that. はい、ありがとうございます。Thank you very much. ではここからは第2部といたしまして、バトル関連調整をご紹介いただきたいと思います。今までのはバトル関連調整じゃなかったんかいっていう感じです。So from now on, now we want to explain battle adjustments. はい。But weren't jobs also part of battle adjustments? I guess. Could be. さあ行きますよ。まずは1個目どうぞ。まずレイドファインダー、霊式コンテンツのレイドファインダーのマッチングに調整が入ります。こちらです。今回ヒーラーがピュアヒーラーとバリアヒーラーに分かれるということで、マッチングのアルゴリズムもピュアヒーラーとバリアヒーラーで、マッチングされるようになります。So first up is the raid finder. We are going to be making adjustments for the matching system or the algorithm to accommodate for sorting out the barrier healers and the pure healers. そしてですね、他はやってないですね。他はどっちになってもクリアできるぐらいの難易度なので、はい。で、ごめんいいよどうぞ。はい。The rest there hasn't been very much of a change. There's really not much of a need to like sort the different the other ones. はい。で、まあなんかちょっといくつかコメントがあるんであれなんですけど、まあ前にもこれ実は話してるんですけど、レイドファインダーやっぱりこれ以上細かく条件を割るとマッチングが伸びすぎてダメなんですよ。なので、まあこれ以上細かくであればパーティー募集を使ってください。ぜひ。はい。I do see some comments mentioning about how they are wondering about, well, what about other sort of sorting and like categorization? But if we add more conditions to the different raid finder, like party composition algorithm, so to speak, it's going to lengthen the time it would take for a party to be matched up. So if you want to be very granular about who joins the party, it might be best to go to the party finder. さあではそのパーティー募集の続いてアップデートのお話でございます。Next up is updates made to the party finder. まずパーティー募集に出すときにヒーラー枠をピュアヒーラーとバリアヒーラーでもちろん分割できるようになっております今回。So of course, with the party finder too, the healer category will be split between pure and barrier healer. さらにですね、よくこうなんかいろいろ揉める原因にもなってたところなんですけど、参加条件にですね、今回コンプリート済みでかつ修正源を今週まだ受け取ってないよっていうのを追加しました。はい。
And the second point kind of ties into some of the discourse, so to speak, or like arguments that may happen, which is in order to mitigate it, and that is a new option for players who have yet to receive weekly completion rewards will be added to the participation conditions. なので、もう今週断賞でいいですと、助けてくださいと、今週クリア済みの方でもいいので参加くださいっていう時はこの参加条件これ入れなければ、そういうマッチングになる、募集になるって感じですね。はい。So if people are okay with just receiving the tokens, then and they don't mind not having the weekly completion reward, then you would not need to like specify to this option. それからですね、続いて、ジョブ重複制限で、検索には引っかかっちゃってたんですよね、これ。僕もよくヨシピー散歩で参加するときにやってたんですけど、これも検索からも出なくなります、このチェックボックス入ってると。So search results will no longer include parties you cannot join due to the 1 player per job requirement. This was actually something that Yoshida also got stuck on sometimes in some of his stroll broadcasts with this whole 1 player per job requirement. 以上がパーティー募集のアップデートのお知らせでした。はい、さらに進めていこうと思います。はい、お願いします。So moving forward. コンテンツ報酬のちょっと調整を行っております。それがこちらです。We made some duty reward adjustments. 武器がドロップする討伐と滅戦、もともとね武器直ドロップ1個あったと思うんですけど、ジョブが増えたということがありまして、今回、ジョブのランダムの武器1個ドロップするのは変わらず、それ以外にもう1個、開ければその開けたジョブの武器に変わるという武器チェストを追加することにしました。So trials with weapon drops will now drop a weapon coffer in addition to the original weapon reward. What this means is, of course, with the dungeon loot, of course, when a weapon drops, it's randomized. And with so many jobs being added to the roster, of course, we will keep that original sort of direct drop, as we called it, of a weapon. But we will also add a coffer that will allow for whatever weapon of the person who opens the coffer will get as like an additional. で、この調整をですね、次のページに行っていただいて、どうぞ。3.x までの高難易度レイドの4層にも、これを全部適用していくことに今回細かく、徹底させてもらいました。And so this will apply. The 4th turn of high-end raids released up through 3.x will now drop a weapon coffer in addition to the original weapon reward. なので武器1個と必ずチェストと出るので、運良ければその場にいる2人が武器ゲットだぜってなる感じですね。So, because we have the weapon, the randomized weapon drop, and then the coffer, it should, if you're lucky, 2 people will be able to obtain a weapon of the weapon that they want in a particular high-end raid. で、さらに続いてどうぞ。4.x までの高難易度レイドでドロップする防具アクセサリーが、全部チェストに直ドロだったんですけど。変わります。And the second one says, high-end raids released up through 4.x will now drop gear and accessories in the form of coffers. Originally, these were also like a randomized direct drop, but we're changing these to a coffer. なので全て同じ仕様に今回統一して過去のコンテンツも改めて報酬のドロップテーブルを変えてですね、チェストを作って同じルールでね、いけるように、しておきました。
So we tried to even out and try to make it the same across the board, and then sort of revisited the drop table of past content as well, so that we can add that sort of coffer to these different content. ですね、まあ以上がだいたいコンテンツの報酬関係の調整で、続いていきましょう。はい。ですね、HUD レイアウトに、バトル関連でさらにちょっと大きなアップデートがあります。So we covered the different reward updates. Next up is adjustments made to the HUD. ですね、今回トリガーバフっていう新しい呼び方をしてるんですけど、まあトリガーバフってなんだよっていうと、今までプロックって呼んでたプロックで付与されてるバフのことです。So we will be able to identify a trigger buff, or English says conditional enhancements. Sorry, basically like procs that are applied. またクローマの例で恐縮なんですけど、ファイガプロックとかサンダガプロックとか、はい、で今まで、現状ではですね、バフとデバフとその他バフって3つに分離できるんですけど、今回そのプロック、トリガーバフも分離可能になるので、自分で管理して目の届きやすいところにそれだけ切り離して持っていくっていうことができるようになります。Apologies, the example is Black Mage again, but with the Fire 3 proc and the Thunder proc, it's beneficial sometimes to separate it out from the different like buffs that you may have, just so that you have that indicator. So we are now able to sort of split out enhancements and enfeeblements, and then now we will have the proc or the conditional enhancements, where you can separate it out and then place it where you feel is best to get a view of. まあトリガーバフだけ当然切り離してね、ジョブゲージの近くに置いて視点をそこでもう管理を固めてしまおうとかっていうのもできるし、まあ個別にいつもの通り表示サイズを大きくしたりっていうのもできるので、ぜひ皆さんまたこだわりの UI に役立てていただければと思います。With being able to separate out just the procs that show up or the conditional enhancements, you can, for example, place it near your job HUD or your job gauge so that you can just look to one section to identify any sort of buffs that have been applied on a proc sort of basis. Or because you can adjust the elements that you have in the separated sort of display. You can also change the display size as well if you want it to be more like prominent on the screen. はい。まあこれかなりね、もう助かる人多いんじゃないかなって気がします。見逃さないように。はい。We're hoping that this would be very beneficial and would help people who do want to keep those like separated or keep track of them separately. で、続いてなんですけど、グラウンドターゲットの利便性を向上させるアップデートを、入れております。Next up is improved ground targeting functionality. ですね、キャラクターコンフィグにこれ、今までの挙動の方が好きだったっていう方もいると思うので、はい、キャラクターコンフィグで選べるようにしてあります。まず設定を新たに項目追加してます。So I'm sure people still prefer the current ways. So we made it so that it is selectable. So we basically added it as a new setting in the character configuration menu. こちらです。言い方としてはですね、グラウンドターゲットアクションを一回押すとグラウンドターゲットマーカーが出るでしょ、はい、そのアクションボタンをもう一回押すとその置いてある場所にもう即実行されるっていう形になるんで、パッドはかなり楽なんじゃないかな。はい。So the changes are include, let's see, press action button again to place target circle. So basically, say you wanted to activate a ground target related action. You can just press the same button again to confirm that this is where you want to place the ground target. So I think people using the controller might have a smoother time setting their ground target.
確認中です。このワールドメディアツアー2021には実装されてるのかTo do is implemented on this media tour server. ちょっと待ってね。はい。Sorry, one moment. あれなんですよ。今普段吉田さんが開発とチェックしている最新状態のものとはまたちょっと違うバージョンのメディアツアー専用ワールドが今回使ってるところなんですけど、そこに果たしてこのモードがあるのかどうかを今確認しておりますっていう複雑な状態です。あれYeah, so this server is special. Set up dedicated to the media tour 2021. So he's checking if this mode is available on this version. And then 見つけました。ちょっと待ってね、動作するかだけなるほどね。確認する。And then he found something, and then now he is confirming if these are working as desired. いや、ちょっと待って。デバッグコマンドも違うんだった。ちょっと待って。The debug command. 大丈夫。ちょっと待ってよ。リキャスト。これリキャストリセット使えないんだ。Oh, we can't. まあ、じゃあ、ちょっと待ってよ。はいはい。じゃあ、実機ってもらって大丈夫です。じゃあゲーム画面お願いします。Looking at the game screen. キャラクターコンフィグの中の操作設定で、ターゲットの中にここにグラウンドターゲット設定っていうのがあります。でここにグラウンド GT アクションの有効範囲内でのみ操作可能にする。でこれはさっきパワポの2行目にあった、そのアクションの、グラウンドターゲットできる距離より、カーソルがもう奥へ行かないなので最も遠いところっていうのが取りやすくなる。すっげえ行っちゃってそこじゃねえもっと手前ってやらなくて済む。でそれだけを、オンにしたりオフにしたりっていうのもできるし、グラウンドターゲット中に、もう一回同じアクションをしたらもうその場で実行するみたいな、これ両方分かれてるんで、これまあ両方適用でして一旦訳しますか。どうぞ失礼しました。So when you go into the configurations, and it should be under controls, I believe, but there should be a section where you can set your ground target options. So there are two that is going to be available. One is the aforementioned hitting the action button one more time will place the ground target wherever or will confirm the placement of the ground target. And then the second one was it prevents the cursor from going beyond the ground target range. So sometimes there might be an instance where the cursor is like way in the background and you're like, oh, wait, I don't want a ground target that far back. You can set the configuration so that it stays within the bounds. And so it allows for you to get like the most optimal, like furthest distance through turning this function on. ごめんね、英語 UI で出してあげたかったんだけど私が間違うとあれなんでごめんなさいね。ここにあります。はい。Apologies. The UI is in Japanese. We wanted to make sure that we set the correct settings. So it's in Japanese at this time, but it will be available on this particular part of the character configuration menu. でこの状態でもうこれ以上いかないです。わかります？ So with the ground targets kind of bound within that sort of ground targeting range, I hope you can tell, but the furthest it can go is sort of restricted. So it doesn't go too far back, like it doesn't
clip into the building or whatever. Yeah, you can see the mouse cursor can go further, but the ground target itself won't. I mean, will stop at a certain point. これはいいです。わかりやすい。で、この状態でもう一回アクション実行すると。So you hit the action button again to confirm. なのでもうこの辺適当にマウス置いといて、こんな感じ。自動的に一番遠いところまで行けるってことですね。まあ別にこの辺ターゲットしてても使えるけど、まあ一番遠くまで行きたかったら適当に一番遠いとこしてる。So of course you can place the mouse cursor where you want to go directly, but then if you just want to go as far as you can, then you can just set the cursor to somewhere like close to off screen so that it automatically kind of stays within that target range, but it doesn't go beyond what is available. 不用意に忍者出したらコメントで「あれ襲撃がない!」って書かれた。So I tried to use the ninja here, and they've noticed something is missing. まあなくなってはいない。Assassinate is not gone. なくなってはいない。It's not はい going forward. さあじゃあグラウンドターゲットはこんなはい。ところですね。はい。 So that covers ground targeting. じゃあグラウンドターゲットのアップデートは以上で続いていきますね。はい続いてはですねパーティーメンバーの詠唱中ターゲット表示、まあこれだけを見るとなんだかわかんないと思うんで、もう出しちゃいましょう。はい。今ごめんなさいあゆみさんちょっと待ってパーティーリストの中で詠唱バーでどの敵を攻撃してるかとかどの味方誰を蘇生してるかっていうのが判別しやすく今回なってます。So this is display party members target when casting, and it's kind of weird to explain it with just this header, but if you look at the check mark, it makes it easier to discern which target your allies are attacking or reviving. まあ、例えばこの表示に出てるパーティーリストだとまあ例えば左のスクリーンだとモンスターのC 番目の、はい、ヘイトリストに対応しているのでその人に対して今詠唱攻撃詠唱を唱えてますよっていうのが左のスクリーンですね。So it'll show you which number or letter the person or the target is. So in the screen cap on the left side, it shows you are casting glare at enemy C. So whatever's on the aggro list, enemy number C, is being targeted. で、右側ですが今、1番パーティーナンバー1番の、白魔導士がレイズをかけているのはパーティーリストでいう2番目の、はいプレイヤーに対してレイズをかけてますよっていうのが、まあ、この意味ですね。レイズ2って書いてあるやつ。はい。And then the screen grab on the right shows that party member number 1, the white mage, is casting raise to number 2, which you can see is the paladin in that party list. ちょっと別アライアンスが厳しい。まずはパーティー。なんかいずれね考えたいと思います。はい。Now this only applies to parties, and I'm afraid it doesn't work on alliances just yet. We'll try to think of something that would make it easier to discern, but for now it's party members. これあれだな、ナンバー C ってなんだろうっていうのなんですけど、ヘイトリストに、はい敵の名前が、ね、敵の名前が出てると思うんですけど、あそこに A、B、C、D ってあるんで、それだと思ってください。はい。So 左のリストはだからパーティーリストメンバーじゃないですね。グレアなんで。はい。はい。
And so just to clarify, the one on the left is when you are attacking an enemy. So it's not necessarily your party member. As you can see, the letters should correspond to whatever enemy list that you have. Usually it's like a name and then the alphabet that follows. So it's that letter at the end. で正直迅速魔どうなるんだろう、正直迅速魔はもうインスタントなんでどうにもならないです。ごめんなさい。People are wondering, oh, what about Swiftcast? And, well, that's instant. So I'm sorry, there's not enough time to display whom you're casting. それをやろうとすると、誰が誰を今ターゲットしてるのかっていうのを出さなきゃいけなくなるけど、ね、ものすごい勢いでみんなターゲット変えるんで、それはねちょっとさすがに無理ですね。はい。That one, you would have to show like which one is being targeted very quickly. So I'm afraid we wouldn't be able to keep up with that system. So it's not applicable. まあこれはこれでただね事故りそうなのは、はい、あもろもろ今2の人に蘇生してるから、やべ俺かぶったから蘇生キャンセルしよう栄唱キャンセルしようって言ったら俺もろの俺がキャストしたのを見てあそっちかけてくれるんだったら俺はっつってどっちもわっていうことはあるかなとは思います。Now you might also have to be mindful because now you'll be able to discern like, oh, this person is casting raise on party member number 2, and say Yoshida is trying to cast raise, and then Foxclaw is also trying to cast raise, and they realize, oh wait, it's the same person. Oh, maybe I should cancel. And nobody ends up casting the raise, so you might want to be careful on that end also. だから一度先に栄唱し始めたらガンと強い心でSo if you know you're the first one who's casting like a raise or a cure of sorts, don't be faltered. don't falter. Keep your casting. はい、パーティーメンバーの栄唱中ターゲット表示は以上でした。はい、続いてはですね、戦闘不能時の、0% になってしまったヒットポイントバーっていうのを今回表示するようにしました。Next up, health bars will be displayed even when incapacitated. ですね、これ今までヒットポイントバーを常に表示っていう状態にしてたら、まあ表示されてたんですけど、初期設定のヒットポイント減少中の場合でもこの倒れてる人のヒットポイントバーがブランクで見えるようになる。はい。So of course, with the health bar, you when it's set to, I believe the default is to show the health bar, but there is a I'm sorry, it's the other way around. When you set the health bar to show all the time, then regardless how much HP is left, you will always see the health bar. But there, with the default option of only display when HP is below 100%, it doesn't necessarily show when the HP is completely gone. So with this update, whenever somebody's incapacitated, their health bar will show up as like a blank gauge. これはですね、コンテンツ上でですね、キャラクターが倒れているのを見逃してしまうことがあってですね、ありますね。蘇生されずにみんな行ってしまったおーいってなる。まあこれ気づけないほど同化しちゃう場合はやっぱあるんで、これによってここに命を絶たれたプレイヤーがおりますというのが、分かるようになるので、多分ね気づいてないからレイズできてないっていうのがあったりするんで、これを対応すると見やすくなるんで、ぜひ辻レイズをバンバンしてあげたりしてください。So this was in order to combat situations where players are incapacitated during a particular content and they just lay there and nobody wants to, or nobody notices them being KO'd. And there are times where people finish a duty and they're like, okay, we're done, we're gone, and you have a party member still on the ground, and
and wondering, oh, but raise, please, everybody go on. So we try to make it easier for people to discern their lies. So-and-so party member who had fought valiantly but is now KO'd, so that people will notice and cast their raise. はい。で続いてはどっちかというとお知らせなんですけど、はい、ちょっと 6.0 での現透滅戦なんですけど、一回ちょっと封鎖をさせてください。So next is more of an announcement than anything, but we would like to temporarily close off or remove the Unreal trials. っていうのもですね、まずレベル今、90のバランスをめちゃめちゃ取ってるんですよ。全体バランスを。はい、でそのレベル90の着地どころってギリギリまで調整するので、それからじゃないとやっぱり調整できないんですよね。過去のそのバトルって。なのでちょっと一回そのままとりあえずリバーを開けとけばっていう意見があったんだけどいやただでさえ今長いのにちょっとなんかいくらなんでもなんでちょっと一回封鎖をさせてください。はい。The reason why is because with the raise the level cap, we still want to continue making adjustments to the overall balance of the different jobs, and we would like to adjust it as long as possible up until the last minute. So before we can attempt sort of updating these Unreal trials to match like the upcoming level cap, I think we still need to kind of see where our standard content kind of works out with this new level cap and the overall balance. Some of you may say just leave Leviathan open, but it's been a while. It's been a long while, so I think it's just better to close it off temporarily. で、再開の時期としては 6.1 から、新しいゲームコンテンツに、変えて再開していこうと思います。はい。And so we will resume, we plan to resume from patch 6.1 with new content. まあ何なのかなんでしょうね。ある手とか、姉さん同士とかね、いろいろ候補はございますね。はい。There are many candidates that we would consider a certain alta or maybe some. Yeah, many candidates we can think of. はい。それではさらに続けて今度は帯防具いよいよ排出停止が、60迫ってまいりましたので、はい、詳細にお伝えしておきましょう。Next up is the belt and the removal of said. まず帯防具はすべて排出停止で装備できなくなります。So belts will no longer be equipable or obtainable via duties and item exchanges. そしてですね、皆さんは基本的に何もしなくて大丈夫です。装備中、もしくはアーマリーチェストに入っている帯防具、それからリテーナーが装備している帯防具っていうのは全て我々、データベースを直接調整してですね、遺失物管理人に全て預けておきますので、リストから後ほど 6.0 リリース後に、選んで回収できるので、皆さんは特に、やることはどうしてもこれをやっといてくれみたいなのはないです。はい。But with the discontinuation of belt equipment, there really isn't much that you need to do in preparation for it. Anything that was equipped on your character or has been in the armory chest, or if the retainer was holding on to it for you, will all be transferred over. The developers will be handling it on the back end via the database, and we would directly updated so that it'll be given to the calamity salvager. So if you want to retrieve them, you can go to the calamity salvager and pick it out from a list and retrieve it there. ですね、それ以外の帯防具はそのまま手元に残ります。で、装着済みのマテリアとか製作品の名はそのまま残るので、マテリアを外すのは後でも大丈夫です。はい。
And all other belts will remain in your inventory as is, and any sort of materia that were affixed or signatures on crafted belts will remain as is. So you don't necessarily have to rush to remove the materials. そしてですね、エウレカをやり込んでた皆さんが気にされるスピードベルトなんですけど、代替品となる指輪を実装します。And for those who have been grinding on the Eureka content, may be wondering about the speed belt that was obtained through this. That will be replaced with a substitute. A ring will be serving as a substitute for the speed belt. まあ頑張ってね取っていただきましたんで、6.0 以降に代替品と交換可能になるので、スピードベルトは捨てずにちゃんと取っておいてください。はい。So you can exchange it for this substitute item. I know you worked really hard to obtain the speed belt. So once 6.0 releases, you will be able to exchange it for a ring that is equivalent. So please do not throw away your speed belt. で、まとめると、帯はこうなります。6.0 ちょっと待って、左から先に出して、一気に出すとわけわかんなくなっちゃうんで、まず 6.0 前でしかできないのが、左側に並んでます。マテリア生成。だからこれ連成度100のベルトがあるならマテリア生成はしといた方がいいと思います。で、マーケットの出品とか購入、あとリーブへの納品、あとグランドカンパニー、軍需品調達への納品とか、こんな、あとチェストをなんか霊式結構言ってて、帯のチェストそのまんまだったわみたいなやつは開けないともう使えなくなっちゃうので、これは気をつけてください。So we're summarizing here. On the left side is available only before patch 6.0 or the expansion. So if we want to extract materia or like create materia out of belt equipment, you can only do that before Endwalker is released. Buying and selling of the belt equipment on the market board, turning it into different leaves, etc. Also for coffers, those who go to different raids and realize that they have like built coffers, you won't be able to use those after the expansion releases, so you might want to take care of that. ちなみに一番下ね、中身が帯防具のみのチェストなので、はい、帯と他が1個になってるみたいなのもあるんですけど、それは帯だけ出てこないです。で、これはもう開けられないので、帯防具のみのチェストはそこは気をつけてください。And just a disclaimer, with these coffers, there are different types where it's just the belt equipment or a coffer that has a belt and something else. Because belts will be discontinued, coffers that only contain a belt will not even be able to be opened. It's like defunct at that point. But if it's a coffer that contains something else with a belt, only the belt will be discontinued. So you'll still get the whatever it was paired with or included in the coffer, but just not the belt. どうしましたか？コメントでたまたまちょっと待って。パンツ gonna fall down now. We're seeing comments with the belts being removed, the pants are going to fall down. And that just caught Yoshino's eyes. ベルトなくなるからな。そうね。For sure, all the belts holding up your different pants are going to go away, huh? そしてですね、6.0 になってからでもできること、帯防具に対してできることがこちら。つけてあったマテリアを 6.0 になってからでも回収はできます。あとショップに売却することもできます。で、分解してしまうこともできますし、グランドカンパニーの希少品調達への納品は可能です。あと捨てることも可能です。And now for what you can do even after the launch of Endwalker is if you, for example, had affixed some materia on your belt, then you can retrieve those. You can also go to shop vendors, not the market board, but the shop vendors to sell off these belts.
You can also do synthesize. You can also do expert delivery, turn in. Of course, you can throw it away also. はい。ダメだ。ちょっと。パンツボールからのウィーフォールって書いてあって。We're singing. シャドーブリンガーズかよってなっちゃった。Oh. ツボ。 Oh my gosh, so funny. でマーケットに出てる帯ボーグ 6.0 前にマーケットに出てたやつはもう検索に引っかからないようになるので皆さんで取り下げをしてってください。So whatever you had up on the market boards will not be searchable after the expansion has launched. So if you had anything up listed in the different market boards, you might want to take them down. 今 BGM シャドーブリンガーズにしたらChange the background using the shadow fingers. さあここまでがベルトに関して帯ボーグでした。はい。続いてこれもねずっとお伝えしてきたんですけど、今日の実機見ていただいたやつもすでにそうなってますけどデノミネーションについてです。はい。And Oh, sorry. We looked at the game screen, and you may have already noticed some of the numbers being sort of compacted. But we want to explain the downscaling again. まずレベル50からレベル80までの装備パラメータの上昇幅を今回ギュッと、圧縮させていただいてます。So the difference in gear attributes from level 50 to 80 will be reduced. さっきクライアントでも見ていただいたように敵味方自分も敵もヒットポイントの最大量とかダメージの最大値とかっていうのがギュッと1回圧縮されて小さい数字になります。So as you saw in the game client, the HP for both the enemy as well as yourself and the damage being dealt has been significantly compacted. で、これに合わせてですね、調理品、薬品、マテリアの効果量もそれぞれ合わせて、デノミネーション抑えられてますので、ご了承ください。And then potency of meals, medicine, and materia will also be reduced accordingly. 大体以前の、ファンフェスとか、はい、新情報発表会でもお伝えしたんですけど大体5分の1ぐらい、その攻撃とかで言えばになってると思ってください。I think we mentioned this during the fan festivals or in the announcement showcase, but the downscaling is we're going to be downscaling it to about 1/5. で、全て考慮した上でバランスをできるだけ維持するようには調整しております。But of course, adjustments to maintain balance with consideration for downscaling of various items. で正直ここようわからんという方も多いと思うんですけど僕当然全コンテンツチェックをこのデノミネーションされた状態の14でも、全てのコンテンツ遊んでるっていうかプレイしてチェックしてますけど全くなんていうの変わんないです、すぐ慣れます。1時間もかかんないです。I'm sure it still kind of raises question. Like it is kind of hard to grasp with just explanation on words, but with Yoshida looking at all of the content and making sure to test everything out and seeing the downscaled numbers, it really doesn't change the way the game plays. It doesn't feel different. You will get used to it rather quickly. It didn't really even take an hour to get used to the downscaled numbers. もちろんねギュッてこう圧縮されてるから、ちょっと過去のコンテンツで IL ご利用ししてたみたいな時は、どうしてもこう上昇幅が小さくなってるんで、ちょっとその前よりは硬くなったなこいつらみたいなのはありはするけど、そのレベル90とかのコンテンツとか、レベル80以降の今回、エンドウォーカーで実装される ID とか、晩神とか行く時にはなんかファイジャのダメージなるほどねデノミしたから小さくなったなと思ったぐらいで、あとはもう何にも
わからないんで、なるほど。そこは本当安心していただいて大丈夫だと思います。Of course, with the reduction of the values in some places where you just pressed on with the item level, because there is such a broad range, you might feel that some of the enemies are a little bit tougher, as in like it might take a little bit more effort to get through and deal enough damage, but looking at the content that's aimed for level 90 or anything that's beyond level 80, the instance dungeons or the trials, the primal fights, of course you'll physically see the numbers come out, and like with Fire 3, oh yeah, downscaling, I do see the numbers kind of come down, but again, you get used to it, and it's not like it's not devastating, so to speak. なので、過去のコンテンツに普通に IL ゴリ押しでなんだっけ、制限解除じゃなくて、はい、IL のギリギリ強いやつでいった時には体感やっぱり今までよりはその伸びが抑えられてる分だけ相対的にちょっとやっぱ硬く感じたりはある、それに合わせてちょっと報酬の付け直しとかは今もまだ検討してるので、はい、ただもう本当80以降とかやってると何も変わらないです、本当に。はい。Just to reiterate, like if you do go into some of the past content, and if you don't go into it unsynced, or no, if you go into it unsynced, because it has been kind of compacted, it might feel like it takes a little bit more effort to get through to some of the enemies. But again, with content that is level 80 and higher, you don't feel a difference. でなんでやるのっていうところなんですけど、はい、やっぱり今まで、本当にありがたいことにここまでそのファイナルファンタジー14皆さんの応援もあって長く続けられてきて、さらにこの先もあと10年はもう全然やれるだろうと今思ってるんですけど、やっぱりまだそのあたりがわからない、その僕らもなんていうの、どこまで続けられるか勢いでって言ってた時にこうやっぱアイテムレベルの上昇によってプレイヤーが強くなるっていうことを結構こう、大きくつけてきてたところが、今このペースのままさらに進んでいくと本当にもう数字がめちゃくちゃな桁になっていき、もうバグを引き起こしたりとかヘイト管理がもう、今ですらもう破綻してたり実はするので、この先10年もまたこの成長を続けていくために一旦なんていうの、レベルの低い側をこうギュッとちょっと数字を縮めさせてもらって上のこう成長をしっかりまた作っていきたい。でこれは仮にもし14がこの先10年やったらまた8年後とか9年後とかにもう一回またデノミネーションさせてくださいっていう日が来るとは思います。なのでこれはもうどちらかというと皆さんによりさらに長い期間の14を楽しんでもらうためにやらなければいけないことなので、すいません、ご理解していただけると助かります。はい。はい。You may be wondering why we're downscaling, but looking at just how many people are joining us at this point, and we're still growing, so we're looking at another 10 more years potentially, and so considering if we continue at this pace, will we be able to sustain ourselves in the coming 10 years after here? And before, we didn't know how far we can go. We didn't know just how long we can continue running Final Fantasy XIV. So with the concept of the item level making the player stronger, we've kind of added the rate at which players become stronger has kind of it was at an accelerated pace. So with the numbers growing really large and keeping at this pace, we will start to see numbers kind of interfering with some of the formulas and calculations. The numbers will look ridiculous with the additional digits. The management of aggro gets to be a little
difficult and the formulas that work in the background, it's actually already causing some trouble with such inflated numbers. So we want to take this opportunity to kind of compact it, kind of bring it down to size, so to speak, so that we will have more room to continue growing upwards. And so we're hopeful that this will allow for us to leave room for growth. And maybe 8 years down the line from here, we might once again come back and say, okay, we'll need to downscale again. But again, we're trying to look into the future. We're trying to make sure that we're leaving enough room for growth so that players can continue to enjoy Final Fantasy XIV for as long as possible. So some people might be discouraged about the thought of downscaling, but please understand we are trying to do this for the betterment of the game and to make sure we're looking into the future as well. はい。で、このデノミネーションのさらに、続きがあってですね、人数制限解除の時どうなるのっていうところなんですけど、超える力強っていうのがかかります。And so there's still more in terms of the downscaling. People might be wondering, so what if you go in as an undersized party? Well, when you're using an undersized party, enhanced echo will be applied. まあこれまでにできるだけ近いバランスになるように、新しく作ったシステムなんですけど、これコンテンツレベルがいくつかによってこの超える力強は自動的に強さが変わるっていうものなので、ちょっと説明は難しいですけど、なんとなくいくコンテンツに合わせた超える力の強いやつがかかるんだなと思ってもらえればいいかなと思います。So it says here, enhanced echo effect will be applied to bring the difficulty balance in line with previous patches. And enhancement strength will vary by duty level. So basically speaking, whatever content you go into, the enhanced echo should allow for the power level to be like matched to make it appropriate to what it originally was and make it in line with previous patches. で、さらにですね、獲得経験値もものすごい桁になってきたので、経験値も周りもデノミネーションしてます。で、これに伴って今後も数値調整が非常に厄介になってくるので、ちょっとダンジョンの道中、モンスター個々から経験値払い出してたんですけど、もうボス討伐時に一気にまとめてその分お支払いするっていう形に変えさせていただきました。なるほど。And then with the experience points that are gained through battles have become very inflated as well. So that's being adjusted also. And with that, whenever you go into a dungeon and there are like enemies, like mob enemies or like trash mobs that you go through, previously we would allow for EXP to be gained whenever you defeat each individual enemy, but we are going to be adjusting it so that when you get to the boss, the dungeon boss, that's when all of the EXP will be awarded. プレイヤーの皆さんが損するようなことにはしてないので、そこはご安心ください。But of course, rest assured, it won't be disadvantageous, so to speak, for the players when you're going through a dungeon. So, yeah, there's no need to worry there. むしろ ID の経験値は今回もそのデノミネーションとは別に、ARR からシャドーブリンガーズまでの、成長曲線、経験値のもらえる幅とかは全部新たにレベル90がキャップっていうところに合わせて全部またカーブを調整したので、全て複数ジョブ遊べるぐらい結構綺麗に調整したので、はい、心配しなくても大丈夫です。With the experience points that are gained in these different instance dungeon has been revisited. We made sure to look at the growth curve across ARR all the way through Shadowbringers, with keeping in mind that the new level cap is going to be at level 90. So we've adjusted the curve so that it is appropriate for that span and should allow for you to play with multiple jobs. So please rest assured there as well.
はい、ありがとうございます。大丈夫ですかね。はい。といったところで、第2部終了。はい、第2部はここまでとさせていただいて、もう一度、休憩を挟みたいなと思っております。So now we conclude the second phase of today's Letter Life. でも結構終わり見えてきたね。そうですね。はいはい、で、ここからですね、また20分ほど休憩をいただきたいと。あ、20分いる？いらない？俺は10分でいい。あゆみさんどう？10分休憩にします？ 10分で、あ、大丈夫ですよ。はい。では10分で10分休憩になりまして、休憩の間皆さんお暇でしょうと思いましてですね、動画3本ご用意しております。1つ目は、まずファンフェス、先日ありましたね。ファンフェスの思い出動画ご覧になってない方も多いと思いますので、ファンフェスの思い出動画を、ご用意しておりますのと、あと先日、ご紹介しました料理本を紹介する動画っていうのがございまして、こちらも合わせて、ご覧いただきつつ、あとですね、最新のサントラデス・アントゥ・ドーン、デス・アンコドーン、はい、こちらね、こちら最近リリースされましたけど、こちらの MV がございますので、こちら3本合わせてご覧いただければ、休憩もちょっとできていいんじゃないかなということでございます。So now we are taking a 10 minutes break now, and then we have some video. One is the memories from the last Farm Festival, and then introduction of the cookbook, and a new music video for our latest soundtrack, This Unto Dawn. はい、それでは今から10分休憩です。So let's see you in 10 minutes. どうぞ。コメントを拾いながら進行しようと思ってますので、今回結構ボーカルこだわったところなので、じゃあそこは今日ちゃんとしときます。怖い。ぜひですね、笑顔で上に上がっていただけると助かります。とりあえずオズマじゃないと思っていただければ。皆さんで一緒に思い出を、いつか共有できるようになればと思いますので、一緒に楽しんでいただければなと思います。どれぐらい時間かかって半年ぐらいやってます。はい。もやしです。ゲームっていうエンターテインメントは人の心も救えるんだなっていうふうにすごく思いました。次のファンフェス目指してまた頑張っていこうと思いますので、ぜひこれからもよろしくお願いします。はい。
はい、お待たせいたしました。ファイナルファンタジー14第66回プロデューサーレターライブをお送りしております。ここからはパート3第3部をお送りしていきたいと思います。We are back here again, and then thank you very much for watching the Final Fantasy 14 Letter from the Producer Live, number 66. Now we are entering the phase 3, final phase of today's program. 5時間はい。経過しましたが、 5 hours. あさあ行きましょうか。はい、今日は第3部はですね、その他いくつか今日ご紹介しておきたいアップデートがありますので、ご紹介していきたいと思います。まずこちらです。ドン。 First of all, HQ アイテムを削減いたします。we will be removing some HQ items.
ですね、ではどういうことかというのをご説明していきますが、まず一部 HQ アイテムの排出を停止します。で、主にギャザラーの採取などで意図せず HQ 入手してカバンがとにかく圧迫されていくっていうことが多いので、HQ をごそっと減らそうと思います。So, diving into what exactly that entails, basically, certain items will no longer be obtainable as HQ, high quality. This is basically whenever you're gathering materials or whatnot, sometimes you unintentionally procure HQ items. And so that kind of puts a lot of pressure on inventory. So we wanted to kind of combat that inventory bloat. So we've just decided we would do away with some of the HQ items. ではまとめを作ってございますので、まず排出が停止される、HQ アイテムから見ていきましょう。ギャザラーが採取可能なアイテムからは全て HQ がなくなります。それから敵がドロップする素材も HQ がなくなります。で、トークンで交換できる素材もなし。で、その他、特定のコンテンツで獲得できるクラフターが制作できない素材に関しては、HQ が一切排出されなくなります。So we created summaries for this also. So first, we would like to go into items that will no longer be available as HQ. Basically, gathered items, enemy drops, materials that are exchanged using tokens, and non-craftable materials obtained from certain content. So stuff that crafters or disciples of the hand cannot create. で、HQ 自体は排出は止まるんですけど、削除はその皆さんが手元に持ってるものは削除はしないので、手元には残るんですけど、制作時の食品質アップとか納品時ボーナスとかはもうなくなってしまうので、出品トレードする場合は品質を下げてですね NQ にしていただくようお願いいたします。So of course, with HQ items no longer being dropped, then that being said, whatever you already had on hand will remain. So let's see, you won't be able to. These items won't. It won't increase the crafting quality, nor will it provide bonuses whenever you deliver these items. On top of that, when you are going to be like selling these items, HQ items will no longer be able to be sold via the market board. So you would need to reduce the quality down to NQ in order to sell it. で、じゃあ排出停止されない HQ アイテムは何かというと、クラフターの皆さんが制作可能なアイテムっていうのは引き続き、ノーマルクオリティとハイクオリティっていうのが存在します。で、中間素材に関しても、同じです。あとは装備品、完成品ですね。はい。っていうのも HQ、NQ 残ります。Now, for items that will still be available as HQ are crafted items. So those will be available in both NQ and HQ. This also includes the intermediary materials, gear. The crafted gear, of course, will be available as normal quality and high quality as well. まあとはいえじゃあそのどうなんのっていうところなんですけど、次言ってもらえますか？はいはい。こちら、クラフターの制作可能なアイテムと中間素材、それから装備品っていうのは 6.0 以降もそのまま変わりません。So for the items that are still going to be available, the functionality will remain unchanged even after the release of Endwalker. そしてですね、続いてこれによってですね HQ がなくなることで最終に関わるギャザラーの能力とかどうなんのっていうのを全部見直しをしてます。で、主にこれらは、取れる個数に影響を与えるものに全部変更しています。So actions and attributes that affected HQ yields when gathering
will be adjusted, primarily changed to affect item yield. なので、装備を整えていくと1回で取れる個数が増えるっていうことですね。So in other words, before you would, some of the abilities and actions would allow for you to gather HQ materials, but with this update, those abilities have been adjusted so that whenever you go in with the proper sort of preparation and gear, it will affect the number or the quantity you're able to sort of gather. で、量子に関しては HQ じゃない別のパラメータを用意します。はい。And for fishers, there will be a different sort of parameter that's not HQ. まあやっぱね、釣った魚がね、大きい小さいっていうところは釣りのね、一つのポイントでもあったりするので、はい。Of course, with fishers, the size of the catch definitely affects what you gather. So that's definitely being kept in consideration. で、これらによってですね、条件達成時に HQ の条件があったりするクエストとか攻略手帳とかアチーブメントは全て見直しを、6.0 に合わせてかけております。So quests, challenge log entries, and achievements requiring HQ items will be adjusted. なのでもうそのアクションの効果だったり効き具合だったりクラフトも同じですけど、はい、もうこれによって影響する全ては再調整を全部に対してかけておりますので、はい、もうこれはやっぱりそのさっき言いましたけどちょっとこの先10年っていうことを考えた時にここで一回全部スリム化をしておいて、ということの一環でもございます。So with anything that involves these HQ items that will become no longer available, so any actions, effects of actions, crafting, anything that is affected will be adjusted. Again, this is in preparation for more longevity and to look into 10 years beyond the release of Endwalker. And we wanted to kind of streamline things at this point. でこれらはちょっと経済影響もあるので詳細をですね次回のもう一回行月のフィナーレ前にやりますよというプロデューサーレターライブの方で細かくどう変わるのかとかいうのをお伝えしていこうと思いますのでぜひそちらをご注目いただければと思います。So this will affect the economy of in-game. So we would like to go into further detail and make sure we are covering and explaining what is all involved in detail. So this will be covered in the next letter from the producer live, which will be done immediately before the release of Endwalker. はい。こちらに関しては以上かな。はい。では続いてメディアツアーが始まるので、ちょっとその他にもいろいろお伝えしておかなきゃいけないことを、お伝えしていきます。はい、お願いします。まずこれはちょっと落ち着いて聞いてほしいんですけど、いいですよ言って。テレポと都市内転送網にアップデートがございます。まず一つ目はですね、テレポの消費ギルの変更についてでございます。So of course, with the media tour coming up, there are still some more information that we would like to share. This next update, I would like for you to make sure you're seated and just be calm when you hear this. But we would like to make an update and adjust the teleportation fees. ですね、今回両月のフィナーレではですね、光の戦士の皆さんついに月へ到達するということが発表されておりますが、このまま世界が広がっていくとですね、ほぼ全てのテレポが999になってしまうので、今後の拡張に合わせてですね、消費ギルの計算式を全て見直しをさせていただきました。
Of course, with Endwalker, we are taking to the moon, and our world is expanding yet even further. So, how we currently have our teleportation fees, our max is at 999 gil. So, sooner or later, all of the locations we need to teleport to will cost 999 gils. So, considering we would like to make sure that we are laying the proper foundations for further expansion. Another one of the elements that we looked at is the guild that is required to teleport to different locations. まず現状999ギルというキャップがかかってるんですけど、キャップを一回外してます。Of course, the current cap on the teleportation fees is 999 gil, but we are going to remove that upper limit. で今までも内部計算的にはそうなってるんですけど、今飛ぼうとしてるところからその、テレポート先の距離に応じて価格が変わるっていうのをやってるんですけど、そこをさらにちょっと調整した結果が、こちらになっております。So we are going to adjust or we've already had the calculation set up internally. So it is measured by the distance from point A to point B, or where you want to get to, and the fees are calculated according to the distance. And so right now, of course, there's sorry, there should be another element of the PowerPoint, but it's going to be adjusted as such. 結論から言うと、まあそのキャップを超えて1000ギルを超えてるところもあるんですけど、安くなってるところも結構あります。結果的に。まあそっちにね目がいっちゃうんですけどみんな。はい。Of course, with the level cap being, or not level cap, the guild, the fee cap being removed, you do see costs that exceeds 1,000 gil. But because we revisited and recalculated the teleportation fees, you may notice also that some of the locations have become cheaper to teleport. これなので飛ぶ場所から距離が遠ければ遠いほど可変します。これ固定の値ではないので。その言い方で通じるかな。So these fees will fluctuate depending on where you are and then where you're teleporting to. It's not a set number, like it's not going to be expensive to fly to certain regions, regardless of where you're coming from. これ今リストが出てるのは東ラノシアのコスタデルソルからテレポした場合です。はい。のリストです。So these numbers, please don't get hung up on the numbers. This is only measured from, we're flying out of Eastern Lanosia from Costa del Sol. そうなんでコスタでサンプルなんだよって言われると、ごめんメディアツアーでここしか開けてないからなんだ旧エリア。そうなんです。People are wondering, well, why Lanosia? Why the Costa del Sol? Well, that's the place we've opened up for the media tour, so that's why. なので主要になるところを無料に置きに入りとかで安くしておいて、そこへ中継してから飛ぶとめちゃくちゃ安くなったりするんで、ちょっと工夫をすると全然このギルかからなかったりするのでそうしていただけるとありがたいですね。So because the fees will fluctuate depending on the distance, you might want to have like a favorited point or a location where you can teleport to for free, and then use that as like a connection point to get to whatever location it is. 例えばですけど今これクリスタリウムが498ギルになってるんですけど、はい、クリスタリウムまで飛んでしまうとレイクランドまでは100いかないぐらいですかね。はい。なので近いところはめっちゃ安くなります。So for example, say it costs about 408 gil to fly over to Crystarium. Once you get to Crystarium, Lakeland is right there, so it's
cheaper than 100 gil. So again, it kind of depends on the distance. クリスタリウムが安い理由はですね、クリスタルタワーの位置を考えてるからです。クリスタルタワーから転送されるっていうことを考えると、なるほど。はい、クリタワーからは0円じゃないですか。なんでクリタワーまでの距離としか見てないんで安いんですよ。So the reason why it's cheaper is because, well, it's looking at the crystal tower as like the starting off point. And so if you consider the distance, it becomes very cheap. Like you're not teleporting too far. なのでまあ節約されたい方はちょっとルートを考えてもらえると良いかなと思います。ちょっと4桁インパクトがでかいんで、すげえ値上がりしたって見えるんですけど、実際この計算式によって安くなってるところも多数あるので、安くなるパターンも多数増えてるって言った方が正しいかな。はい。So again, you might want to consider the route that you're taking in order to save gil when you're teleporting. I know looking at a 4-digit cost for teleporting seems like a lot, but the calculation formula has been adjusted, and so it should properly like calculate out the sometimes the distance, depending on the distance, the cost would be cheaper than it originally was. So まあちょっとこれに合わせて言っとくと転送チケットあるじゃないですか。はい。まあ、次回でお伝えしようと思ってたんですけど、転送チケットもちょっとオプションが増えていて、この値段以上だったらもう勝手に使ってくれ、これ以下は使わないでくれみたいな、なんか細かい設定ができるようになったりしてるんで。なるほど。はい。But that also kind of affects the teleport tickets. We're going to save this for next PLL, but there's going to be different options for your teleportation tickets. Like it's some of them might be like free for use within any range of distance, or some of it is like this for a certain other distance. So there's also going to be like in consideration of these fees being recalculated, the teleportation tickets are also going to be affected. でまあ、せっかくの機会なのでちょっとコメントを見ていると最近始めた方とか、まあ、MMO が初めてっていう方もいらっしゃるのでどのちょっとコメント見ててもそうなんですけど、そもそもなんで金取んだよっていう方が結構いらっしゃるのでちょっと説明をしておくと、まずシステム、こういうそのギルをこういただくのってシステム側がギルを回収するっていう言い方をやっぱりします。これは僕も MMO 他のゲームも遊んでる時にギルっていうかお金回収されてんなみたいな、まず一旦そこまでお願いできます？ So looking at the comments, and it might be because there are people who just started playing an MMO, but I do see that people are wondering, so why do we even charge a teleportation fee? So allow me to explain. With this system, of course, there's an element where we're sort of collecting gil. で、モンスターを倒したりとか何かコンテンツをクリアしたりすると、まあギルがシステムからこう払い出されてると思うんですけど、こういうギルを皆さんから回収させていただく場所を作っていかないと、皆さんの中のギルがただひたすら溜まっていくことになるんですね。で、プレイヤーの皆さんから見たら、いや別にギル溜まっていくことでお前らが何が困るんだよ、なんで減らすんだよってなると思うんですけど、これみんなが超絶お金持ち、ギル持ちになっちゃうと、結果マーケットの流通されるアイテムとかがどんどん値上がりしていくんですよ。高騰、いわゆるインフレーションしていってしまうので、インフレーションを抑えるためにもやっぱりシステム側で回収させていただくギルっていうのはとても重要です。はい。So for example, so we need a system where we're collecting gil from our players or
from our residents of Eorzea, and then the system kind of collects the money because when you're defeating monsters, your enemies, they would drop some gil and you would collect money. And that's where the system is actually paying back the players. And so there needs to also be a system where the system collects back the gil, and there needs to be that flow of back and forth of currency between the players and the system, because if things just spat out gil and we just became all gillionaires, sure, from a player perspective, it's fine. But if you look at the in-game economy, like the market boards, the pricing will become very inflated. And so as part of trying to keeping that inflation down, there needs to be a means in which the system collects the gil from players at certain times. でコメントでね、いやもう別にもうインフレしてんだろうよ今更っていうのもちょっとあったんですけど、逆なんですよ。これやってきてもなおやっぱりインフレーションしちゃってるので、やっぱりそれをやらなかったらもっともっとインフレしてるんですね。なのでとても重要なので、本当に皆さんには申し訳ないんですけど、やっぱこういうところでシステム回収させていただくっていうのが長くやっぱり MMO っていうゲームを運営していく上でとても重要なので、すいませんご了承ください。And of course, I also saw comments that say, well, prices are already inflated. It seems like everything is, the pricing is all inflated. But it's actually, this is despite the fact that we're controlling it with having the system collect gil from our players. So if we didn't implement any sort of system where players are spending gil, it would, pricing, or the market would be even further inflated. So it is, again, very important that we have a means for the system to collect gil from our players. So again, it might be something that could cause some frustration, but it is a necessary means. So I hope you understand. 最後に、はい、そもそもじゃあこのテレポ代どこ行ってんだよというか、なんで金かかんだよっていうところなんですけど、昔説明したことあるんですよ。ありますね。このエーテライト網というのはですね、皆さんのエーテルをこう転送する高度な技術が詰め込まれておりまして、これが正常に動作がしなくなるとですね、皆さんのエーテルが漂って知略を漂って帰ってこれなくなってしまったりするんですね。なので欠かさず皆さんのには分かんないところで結構メンテナンスをしてるんですよこの世界の人たちで、そのメンテナンスにお金がかかるのでいただいてるっていうことになってます。はいですね。And I think people are still wondering about, well, why do we even collect a teleportation fee? So this is actually something that we've explained in the past, a long time ago actually. So the Ethernet, as we call it, is only working properly because of the proper maintenance, the regular maintenance that is being done for the network. Or else people might end up getting sucked into the ether and drift along the live stream. So this maintenance costs a lot of gil to do. So hence we do require for residents of Eorzea to pay a teleportation fee. 実はねこれよう言うわみたいな感じに思うでしょ。ついにオールドシャーレアンでですね、エーテライトを作ってる人たちの施設が出てきてですね、なんか内情わかりますんで、ちゃんとゲームリリースをされますんで、ご注目ください60。はい。And some people might be skeptical about this, and they may think that we're just making this up, but I mean, we're traveling to Old Charlian with Endwalker, and those are the people who have created this Ethernet technology. So perhaps we can get more insight into the background and how these ether travel is implemented. はい。じゃあちょっとテレポはこれぐらいにして、これは見ていただくしかないかなと思うので、あとメディアの皆さんとかレポートをしてくださると思うので、そうですね、そちらをご確認ください。あともう一個都市内転送網のアップデートについてお知らせしておきます。
So first, I think that covers the teleportation fee. The media tour is going to happen soon, so I'm sure some of our media and/or influencers will be picking up on that in their coverage. Next up is teleportation and Ethernet updates, and so the Ethernet updates. じゃあちょっとユーザーインターフェース画面に出しちゃってください。あれ？こんな感じでございます。まるっと新しいインターフェースになってます。So the Ethernet UI, as you can see, has been updated significantly. これどうなってるかというと、とにかく今までのリストだと分かんないんですよ。一応カッコでこの辺とか書いてるんですけど、実際どこだよっていう。でちょっとゲーム画面出しちゃってもらえますか。はい。実機です。ただワンクリックっていうか増えはするんですけど、今ウルダ派です。地図が右側に出ます。開けば。はい。でこうどこっていうのがクリックするとですね、右の地図が変わります。As you can see, the UI shows a list of the different locations. Previously, it was just a list of text. And I mean, we did put like parentheses and kind of show where it sort of is, but it is very hard to tell where exactly you're teleporting to within a particular town. And so with this updated UI, when you click on one of the items on the list, you will see that there will be a map displayed to the right of it. So you can see where exactly you will be teleporting it, to. So for example, we are in Ulda right now, and we're clicking on the different locations, and it would kind of pop up on the map on the right-hand side. なぜもっと早く作らなかったのかとかね、最初からこうすれば、もちろんおっしゃる通りなんですけど、大変なんですよ、こういうの作るの。本当お待たせしたんですけど。And I'm sure some of you are saying, well, why didn't you do this sooner? And I wish it was like this from the beginning. And apologies for that. It is quite an undertaking to do something like this. So it has been a long time coming, but we will be finally implementing this. で、これ、選んで押せばもう一回ね、転送されます。So you're going to have to double click if you've chosen where you want to go. But yeah, once you click on it twice, then you are teleported to that particular Aetherite shard. でこの辺なんだよなっていう場合、こっちだとワンクリックで地図上の海エーテライトをワンクリックすれば飛べます。And then you can also teleport directly to a particular location if you go into the map and click on the sort of simplified icon of the Aetherite shard. これで、迷うことはなくなるのではないかと。We're hoping that would alleviate any people getting lost on which Ethernet location to jump to. はい。ということで、都市内転送網のアップデートも合わせてお伝えいたしました。はい。さて、今日お伝えしておきたいその他のアップデートは2つございまして、はい、お願いします。まず1つ目なんですが、今自動ログアウトが、入ってます。30分。これによってちょっと一部の、主釣りに影響が出ている。で、なんとかしますというお話をさせていただいてたんですが、漁師の直感の発動に必要な魚の釣り上げ数、今何匹釣ってるっていうのがログアウトしても、データとして保持するっていうかなりスペシャルな対応をさせていただいたので、ただすいません、かなりスペシャルな対応だったので 6.0 じゃないとちょっとやっぱり間に合わないというか入れられないので 6.0 からこうなりますので、
すいませんがちょっと我慢いただけると助かります。So there are a couple more updates, miscellaneous updates that we wanted to share with you today. One of which is it affects the fishers out there who attempts to catch the big fish. Now, as of 5.58, we implemented an automatic logout after 30 minutes of inactivity. And I know it affected a lot of you fishers out there who wanted to maintain fishers' intuition, and I wanted to do something about it. And so our solution to that is we are going to be making adjustments so that progress towards fishers' intuition will remain even after logging out. So the count of how many fish you have captured for a particular big fish will be saved as like data, even if you log out. It's quite a special or like a unique adjustment that we had to make. So I'm afraid it won't be implemented until the release of the expansion. But yes, it will be updated as of 6.0. 自動ログアウトがね、まだ継続かっていうちょっとお声もあるかなとは思うんですけど、全く外せるようなすいません状態ではなくてですね、一昨日が最高人数、昨日がまたさらに最高人数、これがまた全リージョンなんですね。北米もそうですし、ヨーロッパもそうですし、日本もそうなんですけど、ずっと毎日最大数を更新し続けてるっていう状態で、本当申し訳ないんですけど、本当ね、半導体さえなんとかなればなんですけど、ちょっとワールドも今足せない状態なので、すみませんが続きます。で、当然これ 6.0 来てからもよりだと思うので、ちょっと申し訳ないんですが、ご迷惑をおかけしますが、よろしくご理解のほどお願いいたします。And with that, I think people have already surmised that, automatic logout is still going to stay in effect even after the launch of the expansion. And I'm afraid it is. I'm afraid we're not in a position to sort of remove that restriction yet. We are still recording record number of logins, simultaneous logins. So, and this applies to all of our global regions, not just North America, Europe, but also Japan as well. And we're continuously sort of breaking our record of people who are logging in on a daily basis. So I'm really sorry if there's a way that semiconductors became more readily available even in this situation. Until then, we are unable to add additional worlds. So, and I think with the launch of the expansion, we anticipate more people coming in. So again, we really apologize for the inconvenience that this may cause, but yeah, I'm afraid we will have to continue with this automatic logout and whatnot. So your support is definitely appreciated. で、これに付随してですね、もう一個これはもう本当に申し訳ないのですが、お知らせがあってですね、ちょっと混雑、その 6.0 へ向けてのちょっと混雑の対応を優先してサーバーの性能を上げたりですね、ダウンしないように対策をしたりっていうので、今サーバー班全員がそっちにかかりきりという状態でして、ちょっとやっぱり今のタイミングでデータセンタートラベルを開けてしまうと、さらに 6.0 でかなりやばい状態になりそうだということで、ちょっと 6.0X 以降にちょっと延期をすいませんさせてください。And then another, again, this is very unfortunate, and we're really sorry about this, but in order for us to address the server congestions,
we do want to focus on sort of alleviating the congestion and also helping with bolstering the performance of our servers so that we won't experience any disconnections or servers going down at the time of the expansion release. And so we have the server team working on that element. So I'm terribly sorry, but I'm afraid we will probably not have the data center travel until this 6.x and beyond. まあちょっと生カメ切り替えてもらっても大丈夫なんですけど、まあ SNS でねやっぱりこの機能を発表してから、そのデータセンター論理データセンターが違うところで遊んでるお友達同士がね会えるのをすごい楽しみにしてくださってるのをいつもまあ拝見していて、なんとかそのまあそれが来たら会えるね。まあでもそれが目的で僕ら頑張って作ってきた機能なので、やっぱりなんとか予定通りにお渡ししたかったのは本当したかったんですけど、今のままだともし仮にこのデータセンタートラベルで何か結構大きなそのものすごい人数が移動した時に起こるバグとかがあって、そのまま 6.0 でなだれ込んでいった場合、何かでサーバーダウンした時に何でダウンしたかがわからないとか、例えば復帰させるまでのその時間がすごいかかってしまったりとかする危険性があるので、今までのような拡張であればなんとかいけるとは思ってたんですけど、ちょっと今回はかなりリスクが高いということですいません、僕の判断としてちょっと先送りをさせていただきました。And so when we first announced data center travel, I saw so many people on the social channels really excited about, we're in different data centers, but we can now play together. And so many people looking forward to being able to play with friends that they previously were not able to. So we really wanted to deliver on data center travel as originally planned, but I'm afraid with this current situation and having data center travel available at the time of expansion launch and thinking about the potential risk of a severe influx of people coming in, not just for the expansion, but people moving around within their regions and visiting each other on the different data centers within each regions. And say, for example, God forbid, there's some kind of bug that happens at the launch of the expansion and it gets carried over into the servers. And what if the server went down? We would have a very hard time identifying what caused the bug. Is it because of an influx of people coming in from the different data centers, or is it because the influx of just the sheer number of players that are joining new? And it's going to cause confusion. And say if the server went down for some reason, it might take us longer than anticipated to get it back up online. And if this were any previous, like lesser of an impact, or if it had been previous expansions, we may have been able to take the risk. But I think it's just right now it is a bit too much of a risk that apologies. Again, this is a Yoshida decision that I think we don't want to endanger us with this potential risk. So apologies. We've decided to kind of postpone the opening up of data center travel. まあ、オセアニアデータセンターに関しては、まあもう完全にオセアニアというか、まあ物理データセンターで閉じてて、機材も遅れはしたけどギリギリ揃ってるので、以前公開したスケジュールから今大きくは変わってないです。それはもうどちらかというと既存のプレイヤーの皆さんにあんまり影響を与えるものじゃないので、そこは大丈夫そうです。はい。As for the oceanic data center, we are still pretty
pretty much on track for that one. It's a physical data center that we will be opening for that. So of course, it was a struggle to get the necessary equipment shipped over and whatnot, but we don't have any significant impact or changes made to plans for the Oceanic data center, thank goodness. And that shouldn't hopefully affect the existing players anyway, so. まあちょっとこれに関連してよくこの手の話をすると、はい、最近ねクラウドを試せみたいなコメントをね海外でもちらほら見るんですよ。目にしますね。And related to that, I've been recently seeing more and more comments, and this is not just Japan, but I've seen comments from the West as well, about, well, why don't you try out cloud? まあ我々14チームが、当然言ってないですけどやってないわけはなくて、実は2年前ぐらいに、2年以上前か1年半ぐらいかけて、超でかいところと一緒にやってたんですよね。実証実験は実は1年ぐらいかけてやってました。So, of course, as Final Fantasy 14, we of course we have tried exploring cloud gaming, and we have already been looking at it. I think it's already more than 2 years ago, and we spent a fairly hefty amount of time, a considerable amount of time, 1.5 years, to test the cloud technology with a fairly major partner. 実はですね、やっぱり一番のボトルネックは、結論から言えばどうにもならなかったです。かえってサーバーコストは上がるし、ちょっと安定性っていうところもちょっと担保できなさそうだったので、現時点では。なので結論から言うとNG になってます。And there were bottlenecks, but just long story short, we couldn't really make it feasible, make it make sense to us. With the different assessments that we have done, it will have cost us more in terms of server cost. Stability would not have been guaranteed, and various factors led us to sort of forego or just consider this a no-go opportunity. ただ言っとくと、ゾーンサーバーと呼ばれているものの処理とかはいけることが逆に言うと実証できたんですけど、ダメなのが僕らがものすごいプレイヤーの皆さんのデータを超高速に安全高く扱ってるデータベースサーバーがあまりにも超高速に動作してるがゆえに、こことのつなぎがもうどうにも速度が出なくて、ここはもうでも解消しようがないんですよね。オーバースペックなんですよ、そういう意味だと。はい。But of course, through the extensive testing that we did, we were able to find out that zone servers can be sort of supported by cloud technology. That what was a bottleneck for us was the database server, which is a very high processing speed and high security, and because that had such great speed as well as security, it's just connecting the zone server and the database server and having enough speed to connect those two was not feasible. And it was kind of like not overqualified, but it was an overspec on that end. So なのでやった結果として、僕としては覚悟を決めてですね、物理でそうですね、もう作っちまえばいいと、もう早いし安全だしって思ってるんですけど、このコロナ禍で半導体不足がすごい出て、ただ早くね皆さんに安定したものを届けられるっていうところがやっぱ物理の魅力なので、そこを当面は続けていくことになるかなと思います。はい。And so with the testing that we have done, that kind of solidified my resolve about, well,
physical is better. In this case, it's fast, it's safe. Of course, we would love to continue providing stability and whatnot by growing and expanding on our physical data centers. But with the pandemic going on and with a shortage of semiconductors, the situation could improve. I wish it would improve soon. But I think for the time being, we still want to stick with physical servers. はい、僕からのすいません、お知らせは以上となります。はい、ありがとうございました。Thank you very much. So this is actually a wrap of the third and final part of today's Letter Live. これで本日のプロデューサーレターライブのすべてのコンテンツは消化したんじゃないかなと思います。で、今日お伝えできてないこともまだまだあるのはもちろん分かってるんですけども、そちらは次回の方ね。はい、yeah, we are going to have another Letter Live as Yoshi P mentioned earlier, and then what we could not discuss today was will be discussed at the next PLL. ということで、ここからはですね PLL これでおしまいなんですけれども、おしまいの前にいくつか今日もまた新しいお知らせ事項がございますので、そちらをみんなで確認して、終了したいと思います。はい。So before closing, as always, we are having some nice news announcement. So let's check it with you all and then before closing. So では最初のお知らせです。画面お願いします。はい。東京ゲームショウが10月3日が意外と再来週2週間後に迫っております。So the first announcement is the Tokyo Game Show 2021. It's in about 2 weeks, and then we are gonna have, same as the recent TGS stages, Ff14 will have a program of Astro with Yoshi P at Tokyo Game Show 2021 online. ヨシピー散歩 TGS2021 を10月3日日曜日の午後9時から、これ今年のスクエニの TGS 放送の大トリを飾る14が、ヨシピー散歩で、吉田さんが14を遊ぶっていうのを堂々とやるという。いいのかね。This is the program will be streamed online on October 3rd, Sunday, Japan time, from 9 p.m. Japan time. で、今年なんですけども、スライドにあります通り、今回はオタク訪問スペシャルをやろうということなんですよね。So this time we are visiting player estates. いやこれね迷ったんですよ、はい、なんか今回4層霊式4層やってないなと思ったんですけど、もうなんか超える力もめっちゃかかっちゃってるし、はい、なんかまた大鳥になんかね、他の人が見た時になんだかわかんねえバトルのすげえの見てもなって思って、しかも僕のスキル回しも今もう6-0仕様になっちゃってるからすげえミスりそうだし今回はいろんな人が見てくれるだろうということを考えて、はい、素晴らしい絵の数々を作っている皆さんにコンタクトをしてですね、こんなすげえハウジングできるんだっていうのを渡り歩いていこうと思ってます。So this, we really were torn about what to show during this TGS presentation. This is actually the last slot in the Square Enix block that were allowed by the organizers. Like, I thought about, well, maybe we could do the fourth turn of a Savage content, but I mean, this is a lot of like echo pressure here. This is the last presentation of Square Enix. And what if people looked at this like spectacular battle and just not know what's going on? And with the skill set, with all of the 6.0 checks that I had to do, like my skill rotations are now like geared towards 6.0. So I'm worried about potentially failing on some of these rotations. And so given that a lot of different people will be watching this show, we thought about, okay, well, why don't we contact those people who have built these wonderful in-game estates and just show off this is the kind of housing and furnishings and decorations that we can do to our viewers. はい、ということで、
ぜひとどっちかっていうとコメント前半多かったの吉田ずるいぞ6-0スキル回しなんてって言われて仕事なんだよPeople were commenting on, Yoshida, you already know the skill rotations for 6.0. No, not fair. And I'm thinking to myself, but that's because I have to work. This is part of my work. Yeah, it's his job. 少なくともクロマは完璧であるそういうこと言うから。But to say the least, Black Mage is, I've got Black Mage down to a T, so, yeah. OK。そしてですね、今年の TGS はなんとこれだけではございません。もう一つございます。次のスライドお願いします。はい。なんと吉田さんが坂口博信さんと特別対談をすると。We have one more thing about the Tokyo Game Show this year. So this is not official Square Enix program, but this is done by, TGS itself. So it's presented by the Famitsu, and there will be a special talk session with Mr. Hironobu Sakaguchi. You know, father of Final Fantasy. Yes, yes. FF の父、坂口さんと吉田さんが対談をすると。あらばら。はい。お久しぶりなんですけどものすごく、はい、RPG の魅力と可能性というテーマで話してくれっていうことだったんでまあちょっと緊張もしてるんですけど朝ちょっと早めなんですけどだいぶ早いですねおそらく坂口さんが海外のそうですね多分時差だとは思うんですけど、はい、はい、ちょっと早めなんですけどぜひご覧になれる方は見ていただけるといいな。はい。Been a while to do a talk session like this. Well, I've been asked. The theme is the appeal and potential of RPGs. So I'm a bit nervous, and plus it's quite early in the morning for Japanese audience. But I'm suspecting it's because Mr. Sakaguchi is outside of Japan, so it's probably because of the time zones. But if you're interested, please feel free to tune in. Hi, and the good news is there will be a live interpretation. So, those who are English speaker players, please look forward to it. So, 同時通訳が行われるということを伺っておりますので、海外の皆さんもぜひご覧いただければと思います。はい、それでは続いてまいりましょう。So, let's check the next updates, next news. どうぞ。はい。It's about next Letter Live number 67. It's scheduled November 6th, Saturday, November 6th, starting 11 a.m. Japan time, or Friday evening, Pacific time. 次回の PLL ですが、67回は11月6日土曜日の、日本時間午前11時、アメリカ西海岸ですと、前日金曜の夕方夜7時からということになっております。So with next PLL, we are going to cover various updates like discipline of hands and lands, and system-based updates and new PvP mode. はい。次回はギャザクラ関連とか、システム関連アップデート、そして新しい PvP についてなどなど、こちらも盛りだくさんで。そうですね。バイリンガルでお届け。あゆみさんまた頑張っていただきます。はい。今日と同じセットアップで。はい。Yeah, the next PLL should be same setup as today. So we are gonna have あゆみさん。あゆみさんよろしくお願いいたします。Thank you. I'll be joining in again. I'm sorry, European players. It's 2 in the morning. チームから次回も4時間ですねって言われたんですけど、今日の感じからすると嘘ですよね。多分 5,6 時間じゃないかと踏んでおりますが、皆さんもまたね、日本時間ですと土曜朝からですけど、ごゆるりとご覧いただければと思います。Yeah. The next one will be again. We are told it's gonna be like 4-hour streaming, but it's gonna take 5 or 6 hours maybe. Yeah. So yeah, please look forward to it. はい、それでは続いていきましょう。続いてのお知らせです。ジョブ専用武器デザインコンテスト、現在すでに行われておりますが、こちらの応募締め切りが10月4日までとなっておりますので、皆さん締め切り間に合うようにぜひとも応募お待ちしております。はい、お待ちしております。So next update is the weapon design contest, which is going now, and then the submission closes on Monday, October 4th.
So please don't miss it. So we already have tons of submissions, from all over the countries. すでにものすごい量の応募作品をいただいておりまして、本当楽しみなんですけれども、引き続きよろしくお願いいたします。はい。はい。では続いて参りましょう。続いてのお知らせこちらです。こちらも、最近ご案内しましたが、コレクターズエディションのデジタルアップグレード 50% オフセールというのが9月30日まで行っておりますので、そういえば C 版持ってなかったわという方がお安くアップグレードできるチャンスですので、ぜひともご利用ください。The next one is the special sale. We are now having a 50% sale, collector's edition digital upgrades. The sale lasts until the end of this month, September 30th, so please don't miss it. ありがとうございます。そして続きまして、新しいお知らせですが、レイドコンピレーションアルバム第2弾の発売が決定いたしました。So the next update is a new album, new music album, Time and Again to Final Fantasy 14 Raid Dungeon Themes ということで、こちらカメラ現物がございます。ジョン。はい、こちらですね、こちらが9月30日発売予定となっております。This will be released on September 30th. はい、すでに今回できてますよ。This is actual products. そりゃそうだ、月末に出るっつってんだけどね。はい。中もあるんですね。はい、ということで、ぜひともご検討ください。よろしくお願いいたします。では続いて参りましょう。続いてはこちらです。行月のフィナーレメインテーマのレコード発売が決定いたしました。We want to introduce the Endwalker 7-inch vinyl single ということで、こちらも現物ございます。7インチレコードですね。カメラにしてください。はい、こちらね、こんなサイズでして書き下ろしジャケットで、書き下ろしジャケットで、中身もあるんです。いや、it's brand new。一緒ね、見せてもいいよって言われたんで、こちらよいしょ、ね、こちらもこれ本物。そうですね。デジタルデータついてくるんで、コレクターズアイテムとして別に買っていただいて、それでもいいですね。それでも全然大丈夫。And there is a download code for a MP3 version of the tracks that are included. So even if you don't own a record player, you can still have the vinyl as a collector's item, and you can still enjoy the music digitally. で、メインテーマに関しては音楽の配信サービスでのリリースも今後予定されてるんですけども、ひとまずは LP で出ますよというお知らせでした。So the main theme itself will be available via subscription service, I mean digital online service in a later timing, but at this point, this is the news about the 7-inch vinyl, and then this will be available at November 17th. はい、こちら11月17日発売で現在予約受付中ということですので、よろしくお願いします。You can make a pre-order today. はい、では続いて、実機からいくかい？実機ってなんだ？カメラからいくというか、ちょっと待ってくださいね。今ちょっと机の上が大変なことになっているので、紙類大丈夫ですか？大丈夫ですね。紙類はもう別に売ってもいいんじゃねえか説。実機じゃない、ごめんなさいね。実機じゃなくて実物。実機。はい、どうぞ。はい、カメラお願いします。次はこちら。ヤシュトラ。見てこのサイズ。ね。Look at how tall she is. でかい。これはですね、This is a new collaboration with between high-end doll makers, Volks and Ff14 で、ヤシュトラがこちらボークスさんで、さまざまなドールの企画製造を手掛けるボークスさんとのコラボレーションで、ドールとフィギュアの魅力を併せ持つドルフィードリームというラインナップにヤシュトラがこのように登場いたしますと。
いうことでございまして、これがですね、はい、服の素材一つ一つからですね、徹底監修をさせていただきつつ、もともとクオリティの高い、ね、会社さんなんですけど、凄まじいクオリティでですね、ドールってね、服だけを欲しいからっていう人たちもいるんですけど、大満足していただけると思っております。すごいですね。こちら、はい。So these Dolphy Dream, the quality of it is just very high, and everything was supervised by Yoshida-san and team, and just even the textures of the different layers on her outfit, is just so high. And with these Dolphys, some people just want to collect them for the outfits that these dolls wear, and I feel that this is something that collectors can be very much satisfied with. はい、ということで、こちらでは商品情報を確認しておきます。お高いんでしょう。お高いとお思いでしょう。こちらなんと10万円を切りまして、99,880円でのお届けとなります。でこちらがですね、2022年の12月末の発送予定なんですけれども、そのためにはですね、予約を11月21日までにしていただく必要があります。はい、はい、予約商品となっておりますので、興味がある方は予約していただいて、そうすると2022年の12月末頃にお届けとなる商品ですので、ぜひともご検討ください。いいですか？だから1年、はい、1年です。1年かかります。1年作りますんで。はい。はい。So, as you can see, you have to make pre-order to purchase this, and you need to make your pre-order by November 21st. Then you will be the scheduled delivery timing will be late December 2022 next year. So yeah, we needed like 1 year manufacturing time for this product. はい、ということで、こちらリンク先にすでに情報ございますので、ご確認いただければと思います。You can check the detail, and then you can also make a pre-order on the website. ガチオブガチのやつですね。はい、よろしくお願いいたします。それでは続いて次参りましょう。続いてはこちらです。はい。Ff14 公式の新しい、マーチャンダイズ商品のご紹介で、まずは T シャツパーフェクトアレキサンダーです。はい、the new announcement from the Ff14 team, the new official merchandising items. The first one is the T-shirts, Perfect Alexander ということで、今日は冒頭から私着ておりました。生紙になりますか？よいしょ。ちょっとはい。引けないか。こんな感じです。これはね、かっこいいんだ。そうなんですよ。だいぶ苦労しましたね。素敵。こだわって。ね、随分かかったと伺っております。はい。背中がね、コミック風の合体みたいな。よいしょ。The design is quite elaborate here, as you can see in the artwork. And there's also a backside. Looks like something out of a comic book where Alexander comes together and assembles. はい、はい、ということでこちらが12月18日発売予定です。すでに現在予約することが可能でございますのでご確認ください。So this will be available. The release timing will be November 2021, and then you can make pre-order already on official Square Enix store. はい、それでは続いてはカメラからいきますか。じゃあはい、続いての商品はこちらなので生カメお願いします。はい、続いての商品そちら。ですね、オフィシャルグッズ肩たたき棒です。こちらサンプルなんですけど、ほぼ最終版に近い実際のサンプルを、
今日お持ちしておりますが、肩たたき棒のが2種類ございまして、今吉田さんが持ってるのが、ロンカの水蛇の方で、私が持ってる方が、ファットキャットということでございまして、例でやってると肩こるんですよ。ね、肩叩くマッサージの部分と、あとこっち孫の手がついている。そう。The next item is the shoulder massage stick. The one is a fat cat, and then the other is the great serpent of Ronka. And this is actually you can, massage, and then also you can scratch on your back, scratch your back. これ海外で、あみさんこれ海外で通じんの？孫の手。孫の手、なんだっけな。Back scratcher. There was a term that なんだっけな、なんかあった like monkey's paw or something like that. まあそんなわけで背中かけます。 But You yes, can you can scratch your back. Scratch your back. ね。いや相当がっちりしてるから取れないと思う。はい、最終品はまだこれサンプルなんで、ああ今我々が無茶すると抜ける可能性があると言われてるんでもですけど、結構しっかりしてるの。で吉田さんが持ってる棒の方が最終版の棒です。あ、こっち。はい、こちらちょっと今検討中の段階あってちょっと色が違うんですけど、へえ。はい、ということになっております。かわいい。はい、こちら12月18日発売予定です。This will be available in the West. This will be scheduled for February next year, 2022. はい、ということでぜひともご検討ください。続いてです、こちら。はい、アクリルスタンドです。各ジョブ出しておりますが、新ジョブが増えたということで、リーパーと賢者のアクリルスタンドです。So next item is the acrylic job stands. So we already have all other jobs, and then now we have a Reap and Sage. So we have of these two. はい、実物ございます。はい、こんぐらいのサイズ感ね。吉田さん持ってる方がリーパー、私持ってるのが賢者です。はい、こちらも、日本は12月18日、海外の皆さんは来年2月の予定となっております。This will be scheduled for release at February 2022。はい、ということでよろしくお願いいたします。はい、次。はい、ジョブが増えたので、こちらも、ジョブのピンバッジです。The next one is the new job pins for Reaper and Sage。はい、ではこちらも、今日一日中私つけておりました。はい、カメラお願いします。はい、ね、まあすでにお持ちの方いるでしょうから、あれと同じものの新ジョブ2つ分です、ね。リーパーと、セイジ、賢者ということでいい感じですので、皆様ぜひともご検討ください。はい、ありがとうございます。こちらも12月18日、海外は来年2月の発売です。So this will be again scheduled to release on February 2022。はい、そして次、最後だけ、ちょっとこちらが2本だけの商品になってしまうんですけれども、画面いいですか？はい、オフィシャルカレンダー、来年2022年のオフィシャルカレンダーです。So unfortunately, this is only available in Japan region, but we are gonna have a new calendar 2022 ということで、こちらが今年の12月24日発売で、実物が一応ございます。吉田さん。まあサイズはこんなサイズ感、生カメにしてください。はい。ね、いいサイズのカレンダー。中身はこんな感じ。上質な紙を。Should be good quality of paper はい、現在作業中でございます。Now work in progress。生紙必要だったのかっていう疑問が俺の中にすごいあるんで。そうです Did ね。 you really want to cut the live camera here to show the quote-unquote insides? 本当だよね。本当だよね。その通りです。はい、はい、ということで、オフィシャルグッズのご紹介です。So this is new official merchandise items. So we have couple more things to announce before closing. はい、じゃあ次お願いします。ド
ドン。はい、現在、行っております Ff14 と Ff15 の、コラボイベントです。The first one is the Ff14 and Ff15 collaboration, which is happening already. So this ends on October 18th. So please don't miss it. So こちら10月18日まで、まだちょっとあるなと思って油断してるところ意外にすぐ来ますから、しっかり、ゴールドソーサーに通って皆さんレガリアをゲットしてください。はい、はい、ということでよろしくお願いします。そしてもう一つ続いてですが、次のページお願いします。懐かしいな。これが見えたということは、はい、Ff14 とドラクエ10のコラボが再演することが決定いたしました。はい、So the last announcement is about the Ff14 and the Dragon Quest X collaboration returns. はい、こちらイベント期間が、10月19日から11月11日のスケジュールで予定しております。So the collaboration period will be from October 19th through November 11th. はい、ということでドラクエ10コラボがやってまいりますので、ぜひともお見逃しなくよろしくお願いいたします。はい。新規の人はね、やってない人もかなりいると思うので、そうそう。はい。忙しいですね、皆さんで。忙しいです。はい。New players, I'm sure, have not had a chance to do some of these collab events, so I'm sure it's going to be quite busy. はい、ということで、なんかごめんなさいね、カメラを動かしたせいで画角がむちゃくちゃになったんですけど、まあいいです。大丈夫じゃないですか。もうおじさんだし、おじさんの顔は別に斜めだろうがなんだろうが、ね、いいですよ。多少引いてじゃないとワイプが入んないでしょ。あゆみさんのワイプが入んないから、いいよし、ということで今日のお知らせコーナーはこれで全部となりました。Okay, this is actually a wrap of today's letter life. ということで吉田さんから最後に一言。いやもういいんじゃないか。傾いてはいるけどなんかいじると大惨事になりそうじゃない？ Yeah, so we'd like to take some comments from 吉田さん before closing. お願いします。はい、すいません。まずは長時間お付き合いありがとうございました。First and foremost, thank you so much for tuning in for such a long broadcast today. まだまだお伝えしたい新システムとかね、コンテンツとかあるので、ぜひ次回も長時間にはなると思いますけど、そちらも楽しみにお待ちいただけたらと思ってます。But there are still a lot of information that we still have yet to share on new systems and different content. So we expect for the next PLL to be long too, but it would be great if you could come back and tune in again. まあその DC トラベルの延期っていうちょっと皆様には本当に申し訳のないアナウンスもしなければいけない状態で、本当にまずは申し訳ないと思ってます。ただやっぱり僕らにとって行月のフィナーレっていうものを皆さんに楽しんでいただくことが最優先で、まあそれの安定性を取ること、それからできるだけ一つでも多くのコンテンツを楽しくお届けするっていうのが仕事だと思ってますんで、もう全員最後の追い込みとしてめちゃくちゃ頑張ってますんで、ぜひ行月のフィナーレ楽しみにお待ちいただけたらと思います。And so throughout the broadcast, of course, there were good news, but there was also unfortunate news like the postponement of data center travel. And so we apologize for that once again. But it is our utmost priority to deliver Endwalker to everyone and for everyone to enjoy the new expansion pack and make sure that everything is stable and we are providing as much content as we can to our players. So right now we are pushing as hard as we can. And so I hope that everybody is excited for the launch of Endwalker. はい。まあもう本当ちょっとね喋りすぎて言葉が出なくなってきてますけどまあとにかくよう作ったなっていうぐらいでかい拡張になってます。
And with such a long broadcast, we are starting to run out of vocabulary at this point. But again, we've been working really hard on the content, and I'm hoping that people will look at it and be very impressed by what the team has done. That's just how large of an expansion pack we're trying to get this to be. エンドウォーカーってタイトルはついてますで、確かにハイデリン・ゾディアーク編のサーが完結っていう話を、させてもらってるんですけど、And of course, with the title like Endwalker, and we're talking about how we're bringing the Heidelin Zodiac saga to a close. どちらかというと、実はこの先の10年に向かってかなりいろんなことを今始めているので、その新たなスタートでもあります。そこはちょっとまだ一旦エンドウォーカー楽しんでもらいたいので、あんま詳しくは言わないんですけど、その後さらに次の構想とかをまた話せる機会作ろうと思ってますんで、ぜひですね、この未来に向かっての14にもぜひ期待をしつつですね、プレイしていただけると大変嬉しいです。はい。But that being said, we're also looking at this as a looked into the future and just how we're going to take this next 10 years ahead of us. And there's a lot of new things that we're trying for the future of Final Fantasy XIV. And we do feel that it's a new start at the same time. So, of course, we would love for players to enjoy Endwalker when it comes out, but there are new things on the horizon. Whenever the time comes, I would love to share some of the ideas that we want to bring in to the future. So, again, while it does feel like one arc is concluding, we are looking to the future and we are looking to continue this adventure. さあでは長時間本当に皆さんお疲れ様でした。ハイビさんも本当にお疲れ様でした。But yeah, thank you again, everybody, for watching. Thank you to all the speakers. It's been a very long show. はい、それでは以上をもちまして第66回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブを終了とさせていただきたいと思います。So this is actually a wrap of the letter from the producer live number 66. So thank you very much for watching until very end. はい、最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。さようなら。See you next time. ありがとうございました。Thank Thank you. you.